Wel, yn sôn am Aberavon. Croeso i faes y Talbot Athletic ar gyfer wythnos arall yn yr Indigo Prem ac am wythnos mae wedi bod. Mae Warren Gatland yn ôl yn arwain y ffordd gyda'r tîm cenedlaethol a mae'n dimlad gyfarwydd yn y gyngrair hefyd. Nawr all unrhyw un stopio pencampwyr llynedd Caerdydd. Caerdydd, y pencampwyr yn herio Pont y Pridd. Y gig bach drwad gan Fish a'r cais yn dod i pinches. Ac am gais i Cameron Winnett. Mae James Beale yn croesi am ail gais y prifddinas. Gwilym Bradley wedi yn mynd i edrych nôl am gyflymdra gan Gwilym Bradley. A mae Caerdydd yn mynd o nerth i nerth a mae'n rhaid deud bydd o'n anodd gweld rhywun yn ei stopio nhw. Haverfield, 5 metr y fyr, di daclo, ddim di ddal. A mae'n gais arall i hocia'r prifddinas. Cross, y cam, y cyflymder, y cais. Pethdiad arbennig tymor hwn, tîm y prifddinas. Ond mae challenge fawr yn ei wynebu heno. Bod Aberavon wedi colli 2 gêm diwetha yn y gyngrair, dechreuodd y tîm cartre tymor ar dan yn hawlio pwyntiau llawn o'i 6 gêm gynta. All tîm Jason Hyatt droi cornel heno ac ail ddarganfod y perfformiadau atha nhw i frig y tabl. A dyma sut mae'r siabl yn edrych heno. Mae Caerdydd yn arwain y ffordd hyd yma. Porthman o lan ymddyfru yn dyn ar ei sodle. Aberavon yn drydydd ond wedi chwarae mwy o gemau nag unrhyw un yn y ras i orffen yn y 4 ucha. A chofiwch, mi fydd y 4 ucha yn chwarae yn y rowndiau terfynol ar ddiwedd y tymor. Cynta yn erbyn trydydd hyn o te wrth i Aberavon groesawu Caerdydd i faes y Talbot Athletic. Y cyfan yn fyw yma ar S4C. Ac yn ymuno fi heno, mae Lloyd Lewis o Siwan Lillycrab, y Lloyd newydd y gyhoeddi fod e'n gwisgo 4 leia ond yn absolutely freezing. Ti'n ennill y gystadleuaeth am trwch am dewder y cot yn dysgu gwersi fi a Siwan. Siwan, mae wedi bod yn wythnos enfawr, yn wythnos emosiynol, wedi gyhoeddi dy fod ti'n ymddeol o rygbi ryngwladol. Yn gynta, cyn i ni droi'n sylw at y gêm, wel, sut ti'n adlewyrchu ar amser yn y Crys Coch?
Wel, ges i amser gorau bywyd yn gwisgo'r crys goch a bydd dim teimlad fel ni eto, ond fi'n hapus gyda'r penderfyniad fi. Fi wastad moyn rhoi mwy na 100% yn y crys a fi'n teimlo fe ddim gallu gyda sut mae'r corff yn teimlo nawr, so mae'n decision gorau i fi, ond fydd yn anodd, fydd yn lan o lawr, ond fi wedi mwynhau pob adeg, fi wedi cael highest o highs o lowest o lows, ond bydde ddim newid dim byd. A pam nawr nes i gyffwrdd yna fe fyna? Oedd fe'n rhywbeth sydd wedi bod ar y feddwl am feisoedd? Na, fi wedi bod yn canolbwyntio ar cwpan y byd a wneud yn siŵr fod i ar y plen a wedyn enjoyo fas yn Zealand newydd. Ond fi'n credu ers i fi dod gatre, fi'n reflecto, mae fe'n amser gywir. A hefyd nawr 3 blynedd tan cwpan y byd nesaf, a mae'r end o cycle, mae fe'n amser i falle pobl eraill step o mewn ac nhw paratoi am 3 blynedd yn Lloegr yn 2025. Newn ni drafod ymhellach yn ystod hanner amser, ond newn ni droi'n sylw at y gêm. Mae'n argoel i fod yn dipyn o gêm, Lloyd. Aberavon, fel wnaethon ni sôn, wedi colli gafel ar momentum yn y gyngrair, ond adre, maen nhw wedi ennill 4 allan o 5. Sut ti'n gweld hon yn mynd? Fi'n meddwl mae gêm anhygoel ar ein dod yn ifam ach, mae Cardiff mewn ffôn anhygoel. A fe wedys i, mae'r Aberavon wedi dechrau'r gyngrair yn gwych. Chymod, mae wedi colli bach o ffôn yn y 2 gêm diwetha, ond chi'n edrych ar sgorio yn y gêm yna. Mae wedi bod yn gemau agos iawn gyda dim ond un sgor, ond dyn nhw felly, chymod, chi ddim yn troi'n tîm gwael dros nos, a maen nhw ddim. Maen nhw dal yn tîm rili dda, fi'n meddwl nhw'n mynd i herio Cardiff heno yma. A mae Cardiff 7 allan o 7 yn y gyngrair. O dwi'n wir Prem y pobl yn gweud chi fod yn anghofio sut i golli. Mae'n batrwm yn diwedd, mae'n debyg felly. I dy dyn di gair loiw, ti wedi dechrau'r tymor yn ddigiro hefyd. Ie, mae'n helpu, ti'n gwybod, chi'n chwarae gyda hyder, chi'n trialu pethau, chi'n cymryd y cyfleusterau sy'n allan yna, so mae'n helpu gyda momentum. Fi'n gwybod nas Cardiff colli wythnos diwetha, ond fi'n credu bydden nhw'n nôl ar ffom heno. 8 allan 8 i Gaerdydd. Aberavon a ddechrau'r gyngrair wedi ennill 7. Maen nhw nawr wedi colli'r 4 diwetha. Pa mor bwysig bydd fuddugoliaeth iddyn nhw o styried o nhw ar y brig, a nawr maen nhw'n rhedeg o risg o colli gafel ar y 4 ucha? Ie, maen nhw'n rhedeg o risg, fel wedys i, felly mae'n hynod o bwysig i nhw ennill heno yma. A dim jyst hynny, mae'n bwysig bod nhw'n ennill heno yma, bydd yn really creu pwynt i curo y tîm fel Cardiff yn y gyngrair. A chymo, mae ennill yn troi mewn i habit wedyn. Yn anffodus, maen nhw wedi colli cwpl nawr. Felly, bydd nhw'n awyddus i troi hwnna o gwmpas. Wel, yn sôn am Aberavon, mae captain hyn o Joe Tomlin-Reeves yn ymuno â ni nawr. And Joe, given it's a freezing one tonight, we don't want to hinder with your preparations too much. Please keep moving. But tell us, what are you up to out there? What's your routine as a flanker? Quick routine tonight. Just warming up. It's a bit loud right now. So I just focus on myself. Just make sure I'm nice and warm. And make sure the boys are okay. Yeah. Hi Joe, we've just been discussing your fortunes as Aberavon have changed over the last few weeks. How crucial is tonight's game for you guys? Oh, it's really crucial. We need to get rid of this losing streak at the moment. But we're not too worried. Yeah, Joe, you had a great start to the season. You talked about a losing streak there. All these games, though, they've been within 1 score. So what is it? What has it been that's made you so close to victory but just missing out? Oh, just being clinical. Yeah, knowing our roles as a squad, and just being clinical and just having the confidence just to go for those tries, go for the throat. And Lloyd's been reminding us all that your run of 4 losses started with a loss to Newport in which he was playing. He's enjoyed that one. I think you've got to say back what's he doing that for? Yeah, no, we were a bit gutted. But yeah, a bit of a bogey team. Thank you very much. Diolch yn fawr. A mae Sean Holly wedi bod yn sgwrsio gyda tîm Caerdydd ac yn siarad yn benodol gyda'r prif hyfforddwr Steve Law. Diolch, Lauren. Well, Steve Law, 8 wins on the bounce in the league, but a bit of a speed bump last week in the Cup. How's that affected the group? Oh, disappointment. Didn't think we'd done ourselves justice. Give credit to Llandovery, but got a good reaction in training, some honesty and some transparency in what we discussed, so we're open for a reaction. You've got a settled side now, league form is great. Is this a chance to maybe pull away from one of your rivals, Aberavon? Yeah, definitely. That's how we're looking at it. We've got some consistency with selection, and it's a very similar group, which we struggle with synergy really over a number of seasons. But yeah, we're looking to get a result hopefully and pull away. Looking forward to a good game, Steve. Don't forget you can get English language commentary with me and Sue Ann Lillycrap.
A Siwan, mae Caerdydd yn dîm cyflawn. Mae olwyr bygythiol, mae gêm cicio tactegol cywir gyda nhw, ond y blaenwyr sy'n gosod y platfform ac yn benodol yr wythwr Morgan Allen. Ie, mae'r blaenwyr Caerdydd yn ifanc iawn, ond maen nhw gyda Morgan Allen sy'n dod â profiad i tîm Caerdydd. Mae'r arweinydd hefyd, capten, ac fel ni gweld fan hyn, mae fe'n rhoi Caerdydd ar y trod flan, mae fe'n ymosodol iawn, mae'n ffisegol iawn, ac fi'n credu bydd yn wneud hynny i Caerdydd hefyd. Ie, mae pan ti'n cael chwaraewyr fel yna sy'n rhoi tîm ar y trwy flan. Mae hwnna'n hanfodol i platform i'r olwyr cymryd mantais o, felly gyda chwaraewyr fel hwnna, mae hwnna'n arwain at y olwyr yn cael gêm da hefyd. Ie, ti'n ysu siarad am yr olwyr. Gallen ni pigo unrhyw un allan o'r llinell gefnau Gaerdydd. Ni'n mynd i ffocysu ar Cameron Winnet. Esiampl perffaith falle o gwr sydd wedi perfformio ar y lefel yma a di mynd ar un safon mewn i gemau Caerdydd eleni. Ie, mae gyngor yma yn gwych o ran cael chwaraewyr i symud ymlaen i'r lefel nesaf. Mae'r boi yma dim ond yn 19 mlwydd oed. Dim o reidrwydd yn sgorio lot o ceisiau, ond mae fe'n hanfodol yn creu momentum i'r olwyr Caerdydd. A mae sgiliau fe'n anhygoel a fel wedys i, mae'n angenreidiol i cael nhw'n symud ymlaen. Ie, a'r ffaith bod y newydd dod nôl o De Affrica wedi dechrau gêm yn erbyn y Bulls, faint o hyder fydd hynny'n rhoi iddo fe? Ie, fel chwaraewr ifanc fel hwnna, mae hwnna yn statement enfawr i fo. Fi'n siŵr bod e'n hynod o hyderus sy'n camu mas fyna heno ma. Pam chi'n hyderus, chi'n chwarae rygbi gorau, felly fi'n disgwyl pethau dda o fe heno ma. Wel, un gwrs sydd wedi sgorio lot o geisiau, Dewi Cross, mae wedi sgorio 10 cais yn y 4 gêm ddiwetha, mae'n ben a Jay Bick i Aberavon, ysgellwyr Aberavon heno. Sim lot falle'n gwahanu'r ddau yma, fel Seloid? Maen nhw'n ddau yn asgellwyr o fi, fi'n chwarae ar asgell a fi'n gallu gwerthfawrogi pa mor dda unrhyw fel chwaraewyr. Falle chwaraewyr bach yn gwahanol, mae Jay yn bwy mawr, ond mae dal gyda fe troed rili dda hefyd, felly mae'n bwy rili anodd i amddiffyn yn erbyn. Fi'n edrych ymlaen i gweld sut maen nhw'n mynd heno yma. Ie, rhywun sydd wedi bod ar Jody Shaw flwyddyn diwetha, ar S4C flwyddyn yma, falle local celeb, ond mae Jason Hyatt nawr yn ymuno ni o dîm Aberavon. Jason, we've just been talking about how big a game this is for you, just to keep your grasp on that top four, where you want to be, isn't it, at the end of the season? Yeah, we obviously need to win tonight. We want to keep in that top 4 slot, so to ensure that we're in the playoff zone towards the end of the season. So yeah, really important game. And for those that perhaps haven't seen you on S4C this year, what do you want your identity to be? Your style of play? Lots of experienced players out there tonight. Yeah, we started off the season really well. We still have scored the most tries of any Premiership team, so we scored in some nice tries. Obviously, injuries have impacted us in the last 3 to 4 games. We've probably lost a little bit of go-forward ball, and it's been a good learning curve for the players. We haven't had the dominance on making the gain line as much as the first 6 games. So that's our task tonight, is to ensure we get gain line and then play some good rugby behind it. Yeah, making line breaks, scoring tries hasn't been a problem. You have been conceding them too. How big a focus has that been this week, given how often Cardiff like to cross the try line themselves? Yeah, that's an attitude. We've got a process in D last year and this year. We showed some good traits in D. We belong to some good process, and that's a personal thing. That's for the players to make their tackles and then react accordingly off that, not giving penalties away. And I think the last couple of games there's been a big improvement in that. I want to ask you about one guy on the bench. We've talked about some of the guys starting, but Gabe Lacey, someone who's caught your eye. He's come from Bristol. He's now training with the Dragons. But how much of an impact has he created here at Aberavon? First off, he's a great guy. He's 18 years of age. He's got an infectious character, very similar to when Jack Morgan came here. We really hopefully follows in the same vein as Jack, and obviously Jack now is becoming a force in world rugby and playing some great stuff. And it's a great environment for Gabe to develop his personal skills, not just on the field but off the field. His attributes are phenomenal. He's 6'2", he's over 15 stone, he's 18 years of age, and he runs hard. So, he's in a great environment to nurture those talents, and I fully expect him to be a big name soon. Well, you heard it here first. We'll let you get back to the changing room. Thank you very much. Let's hope we see him come off the bench tonight. Ni'n sôn am Gabe Lacey fyna, a fe'n cymharu fe i Jack Morgan, gŵr nath chwarae dros 1000 o funudau, dwi'n meddwl, rhwng Medi a Rhagfyr rhai blynyddoedd yn ôl. Mae'n platfform yn diwedd, mae'n llwyfan i'r chwaraewyr yma. Ie, mae'n llwyfan i chwarae rygbi. Mae rygbi gwahanol falle bydd wedi chwarae o blaen, so mae fe'n ffisegol, ond mae'r peth pwysig, mae'r boys yma allan yn chwarae rygbi week in, week out, ac yn cael hyder o chwarae yn Premiership. Right, wel, ni'n mynd i gael cipolwg ar
gwir sy'n mynd i fod yn gwisgo ein vest catapult neu vest GPS dylse fi gweud, y vest yma sy'n rhoi ystadegau fel eu cyflymder nifer o fetre maen nhw'n wneud. Mae 2 wythwr a 2 ysgellwr gyda ni a rhai wythnosau nôl. O Dewi Cross di wneud be 60 metr dwi'n meddwl o fewn bob munud, felly fe sy'n arwain yr ystadegau ar hyn o bryd. Ond dyna ni, there is English language commentary available this evening. Siwan Lily Crap and Sean Hawley yn y Gymraeg. Mae'n bryd i Lloyd Lewis gwneud ei ffordd i ymuno a Griff McKee. Diolch Lauren. Gyda chyfnod yr advent wedi dechrau, mae ganddo ni anrheg perffaith i chi fwynhau heno o flaen y tân ac ar ôl dechreuad ffrwydrol i'r tymor mae'r gwin wedi troi'n sur i Aberavon. 3 colliad yn olynol yn y gyngrair sydd wedi achosi'r dewiniad ollwng i'r drydydd safle yn y gyngrair. Byddai buddigoliaeth heno yn ganlyniad enfawr yng nghyd-destun y 3 uchaf. Ac gobeithio yn y tîm cartref i gael nôl ar y trywydd cywir. Bydd Caerdydd yn gobeithio chwarae'r cymeriad Scrooge o bosib heno yn ymestyn i'r rhediad o fuddigoliaethau i 9 eleni. Mae'r pencampwyr y llynedd yn edrych yn well eto heno. A maen nhw'n mynd o nerth i nerth yn y tymor eleni. 9 allan o 9. Anhygoel ar gyfer yr ymwelwyr heno. A ni'n gweld y cwpl o'r chwaraewyr yn dod allan. Tomlin Rees, gafon ni sgwrs gyda fo gyne. A mae o yn sicr yn mynd i gael digon o ddylanwad ar y gêm yma heno. Felly, gan i gael cipolwg ar y 2 dîm gan gychwyn gyda'r tîm cartref. I newid i bac y dywiniad ac ar ôl y golliad wsos dwythaf, mae Rhodri Hughes yn dod mewn i'r safle clo i ychwanegu mwy o brofiad ymlaenwyr y tîm cartref. 930 ymddangosiadau yn y pac yna. Yr olwyr yn gyffroes i Aberavon a chylchfa cyntaf ni weld Callum Carson ar y sgrin fawr. A 3 newid i'r tîm nath golli i lan ymddyfru. Bydd acw yn ôl yn y rheng flaen i ymuno efo Evan Daniel a Freddie Barnes. 3 cyffroes iawn i wylio. A Dan Fish yn y maswr heno. Brwydr diddorol rhwng fo a'i wrthwynebwr Rhys Jones. Wel, mae yn oer iawn yma heno yn Aberavon. 1 gradd Celsius gyda'r gwynt ychydig ar draws y cae, ond dwi'n meddwl y tymheredd fydd yn poeni'r chwaraewyr fwy na dim byd. Ben Whitehouse yn y canol dros 80 o gemau yn yr URC. Hynod o brofiadol ac yn barod ar gyfer gêm gyffroes cystadleuol iawn heno rhwng y 2 dîm yma. Reds, Happy, Captain. Digon o brofiad gyda Chaerdydd, digon o brofiad gyda Aberavon hefyd, a mae'r gêm wedi dechrau. Rhys Jones ychydig yn flir gyda'i ddwylo yn fanau, ond cael ei gasglu'n dda gan Davies, ond wedi mynd ymlaen. Camgymeriad cyntaf yn dod gan Aberavon. Ddim y dechrau perffaith i'r tîm cartref, ond Caerdydd. Cyfle cyntaf i ni gael gweld y 3 nes i sôn am cwpl o funudau nôl. Bydd Acwa, Daniel a Barnes yn erbyn profiad Jenkins, Davies a James. Ac yn sicr, mae safle gosod fel hyn yn gynnar yn y gêm. Rhywbeth mae bob blaenwr yn edrych ymlaen i gael. Crouch. Big back. Bind. Haverfield a Fish yn asesu'r opsiynau o'r sgrym yma. Ac yn gadarn yw hi gan y 2 dîm. A'r platfform yn berffaith i Haverfield gael ei allan i Fish. Mynd tuag at yr asgell chwith, dadlwyth o 2 munud i'r chwith. Ond yn camu am i fewn oedd cross yn fanau, ond Caerdydd dal gyda'r bêl. Bydd Acwa yn cario'n gryf. Tackle dda gan Aberavon, ond Fish yn codi ben. Dim opsiwn tro yma, a tackle dda gan Evans y tro hwnnw. Leave the 9. Balls up, lads. Gwrthrycio arbennig gan Aberavon, ond Caerdydd yn llwyddo i ddal ymlaen i'r bêl. Dim llawer o opsiynau i'r ymwelwyr ar hyn o bryd yn mynd nôl. Ydyn nhw'n raddol. Aberavon sy'n amddiffyn yn arbennig. Bêl ar y llawr unwaith eto gan Caerdydd. O bosib Aberavon yn
hapus iawn gyda'r dechreuad yma i'r gêm. Dadlwytho da mewn i befacwa. A kick-off yn erbyn Aberavon. Over the top bit. Ond dechrau eitha bratio gyda'r bêl yn taro'r llawr dipyn o weithio Lloyd. Ie, chymod bach yn disjointed fyna o Caerdydd, ond credyd i Aberavon fyna, am ddiffyn ffyrnig yn achosi'r... The one over there, though, he made contact first. I'r kick-off, ond ie, am ddiffyn gwych i ddechrau da gan Aberavon. Ti wedi bod lawr yna, pa mor oer ydi lawr yna? Mae fe'n freezing, a dyna fi gyda 4 leir anno, mae fe'n freezing chwarae teg. Chwarae teg, rhan o'r chwaraewyr gyda menig ymlaen, fysa ni'n wrth y modd yn gwisgo parafenig sy'n ni allan yna, ond ni ddigon lwcus fod yma yn pwynt sylwebu. Go on, boys. A Caerdydd yn mynd am y gornel, o bosib ddim gymaint o bellter, oedd e dan ffisision ar yr un modd, gyfle eiraidd. Caerdydd dangos y sgiliau, a be mynd i bod yn marfer wrsos yma. 2 metres, 9. Watch my arms. Evan Daniel yn cymryd i amser. Angen tafliad berffaith. Ac yn gywrain iawn. A dyma ddechreuad i'r sgarmes symudol. Is he okay, that Aberavon yn dechrau na, am ddiffyn yn gryf. Advantage, 7 change bind. Ond mantais i Gaerdydd felly. Cyfle. Still advantage. I'r ymwelwyr, i daflu'r bêl allan am yr asgell chwith. Mae'n dam Winnett, yn ei thasgu hi mlaen. Cyfle. Yeah, I got it, mate. Oedd hi Winnett a cross ar y chwith, ond da ni dyn ôl am kick-off yn erbyn. Aberavon. 7 changes bind at the side. Chwarae teg Caerdydd yn dangos ei awydd i chwarae fyna, sy'n wastad yn da i gweld i'r gwyliwr. A dyna sut maen nhw'n gwneud mor da, fi'n meddwl, tablio'r pêl o gwmpas, a maen nhw'n gwneud yn y 30 munud yma. Mae'r hyder sy'n gan rhan fwyaf o chwaraewyr Caerdydd i daflu'r bêl neu miss pass. Mae'n hyfryd i wylio tîm jyst efo'r hyder yna i wneud unrhyw beth gyda'r bêl. But Aberavon on the line, yeah? Mae llwyth o profiad yn y gafran. Take the line, okay? Take the line. Cyma, chi mewn lle dda fel arwyr. Mae'r profiad na'n dangos. No, I'm going to do this. Lads, in. Bêl wedi mynd am y gornel eto. 2 seconds, boys. O'r kick-off yna. You're worrying about that, or they're worrying about numbers, you've got to get in, because it's unclear. Sgwrs ydyn, an y dyfarnwr. Yn dangos be sydd angen digwydd yn y lein yma, ond lein berffaith yw hi i Gaerdydd. Ond mae wedi cael i dinistrio gan Aberavon, ond Caerdydd sydd dal gyda'r bêl Haberfield. Daflu hi allan, Caerdydd. Gyda digon o le ar y chwith. Ond yn penderfynu defnyddio'r blaenwyr. Fish yn galw amdani. Ochr gamu effeithiol gan Good Child y tro yno. Tackle release! Ond tackle dda. Allen, cario'n gryf. A oedd hwnna bach yn uchel gan Waite. Na medd y dyfarnwr. Haberfield, edrych yn fler, croesi o bosib yn fanne. Mi fydd hi yn bêl i Aberavon mewn i'r sgrym. Siomedig gan Gaerdydd i fod yn 22 Aberavon. A ddim yn dod ffwrdd gyda pwyntiau. Falle bach o cam deall fyna. Chi'n gweld fyna pwy oedd asgell o'r dde, pwy oedd Dewi Cross yn dod am y pêl byr. Oddi wrth Fish. Haberfield ac Boris just fyna, cam ddeall am wedi tasgu ymlaen, ond mae'n gwych i gweld yr asgell yn cynnig ei hunan yng nghanol y cael yma. A dyna'n union mas gellwyr eisiau. Maen nhw eisiau'r bêl i ddwylo yn gynnar yn gêm. Pa mor ti'n ysu gael y bêl yn dy ddwylo yn gynnar fel hyn? Ie, yn ymwedig yn noswaith fel ma, lle mae'n mor oer. Chi eisiau edrych am waith. Ond fel wedys i, mae'n da i gweld bod mae gyda nhw'r awydd i chwarae. Felly, Aberavon yn bwydo'r bêl i'r sgrym yma. Dyfarnwr yn hapus gyda'r ornest. A mae kick-off i Aberavon. A mae hyn yn enfawr yn y frwydr yn y sgrym. Un dim i Aberavon a cyfle i Aberavon i chicio i mor bell a phosib i lawr y cae. Number 3 down. Jones gyda'r cic arbennig, ond Winnett yn ei chadw hi mewn. Dechrau mynd am yr ochr bella lawr y chwith, pinches mewn i cross yn ochr gamu, ond tackle dda gan Tomlin Reeves yn y canol. Ond mae'n dal i wthio.
A digon o fetra wedi gwneud gan yr asgellwr yn fanne. No, it wasn't. He never touched it. Yeah, we're fine, we're fine. Fish. Ni chipio dros y top, ond casgyn dda gan Gage. A cyfle i Aberavon. Fy nôl am Gaerdydd. Winnit wedi gweld y bêl. Sawl gwaith yn y cwpl funudau dechreuol. Haberfield, mae'n bwlch yn y canol. Mae drwy'r bwlch unwaith eto. Cross yn cefnogi. Ond am dacl. Arbennig gan Jay Baker iddo nôl. No, advantage offside. Mae Aberavon yn ceisio i gorau am ddiffyn, ond 14 offside. Cigos yn erbyn Aberavon yw hi. Ond y dyn yna eto, Tom Haberfield, yn darganfod bwlch. Ac oedd o'n edrych yn bwlch mor fawr, ond mae mor glyfar yn darganfod y bwlch yna. Ydy, mae lot o credit fyna yn mynd lawr i Winnit, a falle i llinell Aberavon yn chasio cic nhw, maen nhw wedi gadael bwlch yn amlwg yn y canol. Trwydwaith gwych, gael ei ddweud, gan Winnit, a mae wedi rhoi Haberfield trwy bwlch, a chymod lot o waith i Haberfield wneud o hyd, ond mae hwnna sy'n dangos, chi methu switch off am eiliad yn erbyn Cardiff. A Haberfield, mae'n llyfu wefusau pan mae'n gweld bwlch fel yna. Mae o hyd yn darganfod nhw. Mae'n rhyfedd bod tîmau ddim yn gweld y peryg sy'n gan fo. Mae wastad yn ffindio'r bwlch yn yr amddiffyn. Ie, ond fel wedys i, oedd Cam Winnit yn heiddi lot o clof yna fyd. Pan bydd gyda chwaraewyr y fel hynna, a chael dau chwaraewyr mor profiadol mewn Haberfield, a chwaraewyr mor cyffrwys fel Winnit, maen nhw'n gallu gweithio dau gilydd a creu pethau a cyfleoedd fel hynna. A edrych nawr, mae Cardiff 3 pwynt i ddim. Yeah, I see that one. Ie, wir, Dan Fish, ni rhoi ti rhwng y pist am y pwyntiau cyntaf o'r gêm. Caerdydd 3, Aberavon dim. Yeah, and he caught it. Just play on. Tom Haberfield. No, so he was outside the field of play, but he caught it and came back in. If he just tapped it. Aberavon. Which way, right? Left? Yn cael y gêm yn ôl ar y ffordd. Which way? Okay. Onside, lads. Mi oedd na newid hwyr i dîm Aberavon. Sam Paylor ffwrdd o'r banc yn dechrau yn y rhif 5. Okay, leave it now, leave it, it's dead. Felly, cariad da. Inside! Y facwa. Fydd angen i Gaerdydd. Leave it! Lloyd, let him go. Rydych awthio rhwng y rhif 7 Lloyd Evans. Inside, lads. Chwaraewr Caerdydd. Oedd o'n mynd i ddigwydd mewn gêm mor bwysig ar gêm hon. Mae Lloyd yn hoffi ardal yn o'r gêm, mae chwaraewr o fi. Joe Gage dadlwyth yn arbennig lawr y chwith. Fel fe, dadlwyth o'n dach i flaen. Jay Baker, ceisio rhoi ti allan o'r drws, Kevin. Ond yn mynd ymlaen. Cyfle eiraidd. Ie, anlwcus fyna. Oedd hynna'n agos, dwi'n meddwl. Mae'n gweld ar y replay nawr, ond hynna'n agos. A'r bwy na eto, Lloyd Evans, mae fe'n chwaraewr o fri. Sireni yn y tîm 7 bach o'r Cymru. Mae lot o quality yn y 2 dîm hynny. Cant a Joe Gage yn darganfod bwlch. Mae o yn sicr yn mynd i gael effaith ar y gêm a heno, dydy. Ydy, mae gyda llwyth o profiad yn y gyngor yma. Mae'n chwarae ynddo fo am blynyddoedd cael capio dan Indigo yn y 20s byd. So, mae'n chwaraewr o'r fi yn bendant a wedi mwynhau cymor gwych i dyma. Ie, yn ail ar y rhestr o geisiau eleni gyda 6 hyd yn hyn. Yr unig ddyn sydd uwch ben fo ydy Dewi Cross sydd hefyd yn chwarae yn y gêm yma heno. Crouch. Felly sgrym ar yr ochr bella. Bind. Gaerdydd, ond dwi'n siŵr bydd Aberavon yn edrych ymlaen ar gyfer yr ornest yma eto, ond mynd syth i lawr. Dyma Aberavon. Gaerdydd gyda'r gigos fa. Cyfle da i Gaerdydd. Gicio'i yn bell lawr y cae, ond o bosib chydig y slac yn Aberavon yn gwthio'n gynnar a mynd lawr cyn i'r bêl hyd yn oed o mewn i'r sgrym. Ie, bach yn rwysig fyna, yn enwedig wrth ystyried sut oedden nhw'n dominyddu'r sgrym gyntaf, oedd hwnna'n platform gwych iddyn nhw ymysodi oddi arno. Felly ie, fi'n siŵr bydd Jason Hyde yn rili rwysig gyda hwnna. Ie, allan ni weld ar replay, mynd syth i lawr y rhif 3, Geraint James.
Evan Daniel yn cael cyfle arall o'r tafliad. Stay back. Cardiff gyda digon o ddynion tu allan i'r lein. Don't change one. Dan Fish yn edrych yn change gyfforddus ac yn ymlaciol wrth iddo fo ddisgwyl i'r bêl dod allan o'r sgarmes yn mynd ymlaen. Mae wedi mynd ymlaen. Eisiau ddaflu dros y top. Dwylo da, ochr gamu arbennig gan Carlson. Okay, leave it. A Cole sydd gyda hi yn dadlwytho i'w gapten Tomlin Reeves. Cole. Carlson, y gic yn dda, ond Winnett yn casglu'n arbennig. Ac yn aros ar tir byw hefyd, chwarae gwefreiddiol gan yr olwr. Caerdydd, Haberfield eisiau cefnogaeth yn dod gan y clo mawr. Mi fydd yn edrych i rhoi ti lawr y cae, mae'n uchel i awyr oer y nos. Cysadleuaeth arbennig dwylo, hyd yn oed gwell gan Rhys Jones. O, wedi dweud hynny, y bêl wedi mynd ymlaen yn y diwedd. Tackle fawr oedd hi gan Carson. Clear release. Ond kick goes yn erbyn Aberavon. Yn erbyn Callum Carson. Ydy'r bêl, sy'n neb wedi rhoi di marc ar y gêm eto yn ganol y cae. Mae pawb yn ceisio gorau i gadw meddiant, ond mae'n disgyn i'r llawr yn aml. Ydi achos yr oer fel ti'n meddwl, Lloyd? Falle y dau tîm jyst yn adnabod pa mor bwysig yw'r gêm, a felly bach o nerfau falle jyst fatha teething period, mae bach o nerves mas yna, a mae'r chwaraewyr ddim yn falle yn perfformio y gorau eu gallu nhw, ond fi'n siŵr wnaethon nhw setlo. Scrum corner. Wel, wrth i ni sgwrsio am hynny, da ni'n mynd gweld Dan Fish gyda cic mor slac a hyn yn aml iawn. Syth allan dros Elinell Gais. A'r cic slac gan Dan Fish, fydd o'n siomedig iawn gyda hwnna. Ie, falle siarad o beth, jyst wedys i fyna bach o nerfs angen setlo, hi dim ond 15 munud mewn ydyn ni. Mae Dan Fish, ni gyd yn gwybod pa mor dda yw e, felly mae hwnna'n allan o character yn bendant. Mae'n gêm fawr yn dydi rhwng y ddau dîm yma'n brwydros. Mae Aberavon ddim yn llwyddo i ennill y gêm yma. Mewn pythefnos, maen nhw'n edrych yn erbyn Llanfyfri. Ie, mae Aberavon angen nhw perfformiad mewn hynny. Mae'n hynny o bwysig a fi'n siŵr mae'r bechgyn i gyd yn adnabod hynny. Yeah, use it, eight. Oh, you get it, advantage. Am sgrym eto gan y ddau dîm, ond y blaen ysgellwr sy'n mynd allan o'r sgrym yn rhy gynnar, casglu'n dda. Mae Cameron Winnett eto, ond y dyfarnwr yn dod yn ôl am droseddu yn y sgrym. A Lloyd Evans yn rhy eiddgar i ddod allan o'r sgrym yna. Number 7 lost his bind and jobbed out early. Mae'n rhaid deud, oedd yn edrych fel o bosib bod y ddau rhif 7 wedi mynd allan ychydig yn gynnar, ond Number 7. oedd gan y dyfarnwr ongl chydig yn well na ni fan hyn. Cic bwysig gan Jones, ac yn gic dda hefyd tuag at y gornel. A cyfle i Aberavon dangos un o training ground moves yn fan hyn. Ie, bys chi'n gobeithio. Llwyfan gwych nhw ymosod oddi wrth fyma. Ie, fi'n siŵr bod nhw eisiau captain ydi arno hynna. Ie, Hyd a Lloyd Evans. Hyd yn troseddu yn y diwedd, ond y bêl wedi ddwyn gan Caerdydd. Siom i Aberavon. Mi fydd Haberfield yn defnyddio'i holl brofiad i slofi'r gêm lawr fan hyn. All on. Dan Fish, defnyddio'r droed chwith. Now you're on. A cic wych yw hi i geisio, wel, gefhau'r pwysau oedd ar yr amddiffyn yma. Ond Siom gan Aberavon, mae'n safle mor bwysig a mor promising iddyn nhw, maen nhw'n talu'r bêl i ffwrdd. Ie, mae'n fe'n adlewyrchu beth wnaeth nhw gyda'r sgrym, cwbl munudau yn ôl. Safle gwych i ymosod ar fi wrth a nhw wedi talu fe i ffwrdd. Felly, bydd nhw'n gobeithio, wel, fi'n gobeithio, mae'n dechrau sticio i nhw. Tafliad gwell gan Aberavon, cario da gan Waite. Cole eisiau'r bêl, mantais i Aberavon. A cic
gwahanol gan Jenkins. Oedd gan nhw efantais yma yna. Breichyn yr awyr gan Lloyd Evans ar yr ochr chwith yma'n gofyn. Rowan, pam ti'n cicio yma yna? So'n siŵr am hwnna, ond dy gwagau ddim rili fyna. So'n siŵr beth oedd yn meddwl fyna, falle cael bach gormod yn orgyffrwys yn meddwl. Di gweld y bwlch, di meddwl o bosib fes o'n gallu neu beth tebyg i Tom Aberfield ar ochr arall. Ond cyfle fan hyn i Rhys Jones, a mae'n edrych fel bod o'n mynd am y pys. Dy dewis cywir? Mae Rhys, mae'n cael ei adnabod am pa mor dda yw yn cicio. Felly mae hyn yn bendant mewn range iddo fe, cymryd y thorn. Rhys Jones sydd yn hyn y tymor yma, 38 o bwyntiau yn y gyngrair. Ac yn sicr yn un o chwaraewyr mwyaf pwysig Aberavon eleni. Felly, mae Jones yn pwyllo wrth i'w dîm edrych. Cwbl o sgyrsiau i ffwrdd o'r camera'n digwydd rhwng y blaenwyr i Aberavon. Ond mae'r sylw ar Jones fan hyn gyda'r droed chwith hyfryd sydd ganddo. Sydd rhwng y pist a cic berffaith gan Rhys Jones. Ond ar ochr y cae, mae Lauren gyda Chris Davies. Chris, give us your assessment of this first half so far. Both sides a match for each other as things stand? Yeah, definitely. Cardiff are a powerful outfit. They've got some great players across their starting 15, but equally so do we. So it's going to be a huge challenge for both teams to try and come up with a win today, but I'm fancying us at the moment. Yeah, I mean, we've seen some signs of promising attack play, a forward pass, meant a few opportunities have gone to waste. How confident are you can get over the line sooner rather than later? Yeah, it's just patience. I think for the last 3 or 4 games we haven't quite been firing, and we've probably overthought a lot of things, a lot of our play, so we've just stripped it back a little bit this week and just trying to take the edges as best as we can to those 3v3s and just go forward as a part of our attacking principles. And patience will serve us well here, and if the boys can just be patient, then something will come up for us. You are attack and defence coach, so you've got plenty on your hands. We spoke about your defence pre-match, it being a bit leaky this season. How big a focus has it been this week, and how pleased are you with what you've seen? Did they? Who said that? Well, we had your coach, Jason Wyatt. Oh, he said it, did he? All right, I'll have a word with him after. I think we play we like to play a lot of ball in play. I think equally what happens with that when you're attacking and the transitions are quite high sometimes, so we're going to give a lot of ball away in the transition, so we will leak some points in that, but I think as a team we accept that sometimes, and if we close up in D and not play rugby, then it's a bit of an off balance for us. So I think the balance is right for us at the moment, so we're doing right. You said you're attack coach, defence coach, and you like a bit of karaoke too. Want to give us a sing song before you let you go? Yeah, fine. There's no strangers to love. You know the rules, and so do I. Fantastic. No Let's hope they play with that sort of enthusiasm. You want. Thank you very much. Catch you later. Wel, oed Chris Davies yn rhoi can i ni fan'na. Ti yn canu dros yr haf, ti yn canu llawer bod yma, ti yn rhoi can i ni? Ti ac yn talu fi bach mwy am hwnna, sorry. Di am coesr un steil a, y ffordd ti'n rapio na di? Fi'n gallu ni popeth mi, triple threat. Triple threat. Ond diddorol clywed Chris Evin dweud bod o'n hyderus bod Aberavon am ennill y gêm yma. Mae'n rhaid i, mae'n edrych yn eitha, yn y fansol yn o byd, mae'n eitha balanced yn ydy, mae'n eitha cyfforddus. Mae'n rhaid i fe dweud hwnna, ond chwarae teg i fe, wrth gwrs bod nhw'n gallu. Ni'n gallu gweld o'r 20 munud cyntaf, mae eitha nôl amlan. Mae y tîm gyntaf i sefydlu ei hunan yn y hanner cyntaf yma, bydd yn ennill y gêm fi'n credu. Hyder gan Chris Davies felly, a hyder sydd yn y pac ar hyn o bryd gan Aberavon yn gwthio'n gryf eto, ond Haberfield yn defnyddio ddwylo yn arbennig. Fish bas chydig tu ôl cross, ond cross yn neud yn dda i gadw'r Bale, ond mae'r Bale wedi tasgu fyny yn y diwedd i Phillips sy'n ochr gamu un ffordd arall. A'r Bale dal gyda Aberavon. Allen yn hyderus yn mynd amdani yn Rhys ydyn. A kick-offs fy nerbyn Morgan Allen. There's no way he could avoid it. He's bent to the hips and bent to the waist. Cyfle i Rhys Jones i rhoi ti nôl lawr y cae.
Ond hwnna'n edrych yn chydig yn rhyfedd gan Morgan Allen neidio dros yr ardal gwrthdaro. Bale, am gic, waw. Na beth mae Rhys Jones yn gallu gwneud. Bwt anhygoel da fe. A just fel ne, mae Aberavon yn mynd o fod yn hanner ei hun. I fod o 5 metr allan o'r linell gais. A mae'n gyfle i roedd. Ydy, a cyfle i nhw cywiro camgymeriadau nhw wedi gwneud yn y set piece yma. Mae hyn yn hanfodol bod nhw'n cael hwn yn cywir. Davies felly yn cymryd anadl ddofn. Ac yn ei thaflu hi berffaith lawr canol y lein. A mae'n ei chasglu hi. Davies yng nghefn y sgarmes symudol. Mae'r Bale wedi torri ffwrdd. Mae Aberavon yn dal i fynd am linell gais. Chydig o fetrau allan. Cole yn mynd nôl ar ochr dywyll. Tackle enfawr arno fo gan y blaenwyr. Aberavon yn pwyllo o tro yma. Cyn ceisio mynd eto am y linell gais. Rodri Cole yn cyfarwyddo. A mynd allan tuag at Sam Paylod yn hwyr mewn i'r tîm heno. Cole allan i Jones. Jones gyda'r dafliad hir am yr ochr dde. Ochr gamu da gan Phillips, ond y tackle digon da i'w stopio. A mae'n edrych yn fler. Ydy Caerdydd wedi dwyn y Bale? Na di. Mae Cole, mae'n hapus gyda beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Mae'n gêm fler, fratiog, ond mae'n gêm bwysig. A mae Aberavon yn mynd nôl metr wrth fetr. Leave it, Blue. You played in row fast enough. Cole. Gage yn ceisio tynnu'r tanau. Ond tackle dda yng nghanol y cae. Mae Cole yn gweithio'n galed. Mae'n gofyn i'w flaenwyr weithio'n galed hefyd ar hyn o bryd. Fine, Cod is good. Cystadleuaeth 10, medd y dyfanwr Baker. Ochr gamu drwy'r bwlch. Angen 3 person i'w dachlo. Ond yn y diwedd, mae o ar y llawr. Waite yn cario tro hwnnw. Cole allan i Jones. Yn methu un, Tomlin Reeves yn ceisio dadlwytho, ond y Bale di mynd ymlaen gan y capten. Ie, but wedys ti gêm fler fratiog iawn, chymo fyna. Edrych fel o'n nhw'n redeg mas o syniadau braidd fyna, nhw'n benni lan yn really ceel. Aberavon, mae hwnna'n hawdd i amddiffyn wedyn o ochr Caerdydd. Ond ie, wrth mynd trwy'r cymalau fe wedys i'n edrych fel nhw'n redeg mas o syniadau. Ie, diddorol i gweld. Falle, nhw wedi blino gormod i ailosod neu be, ond maen nhw'n lwcus i cael y kick cost fyma. Ti'n sôn yn fanna pa mor gul oedd Aberavon. Mae'r cyfle gorau dod i Aberavon gyda Jay Baker ar yr ochr dde, reit ar yr asgell. Felly, pan maen nhw'n dod yn dipyn cilach, ydy ond jyst yn amddiffyn da iawn gan Caerdydd i gair gwacle? Falle jyst, chymo, ar ôl, pan ma'n mynd trwy'r cymalau, chi'n tueddu mynd dechrau blino, a wedyn chi'n dechrau falle wneud y penderfyniadau anghywir. Mae'n edrych fel i fi, mae'n redeg mas o syniadau, a wedyn mae'r game plan di mynd mas o ffenest fath o beth, ond chymo, pethau syml yn da, cadw yn lled, a mae'r opportunities yn dod fyna, ond nhw'n bach yn fler fyna, redeg mas o syniadau braidd. Felly, mae'n ddigon mwy o rygbi sy'n mynd i ddod ar eich sgriniau chi. Caerdydd yn erbyn braidd Dysadwn am chwarter. Wedi 5 brif. Mi rai mi ymddiheiro am ddeud hynny. A wedyn, gwelch yn erbyn Caerlir ar ddydd Sul, yr un amser eto ar S4C. Felly digon o rygbi cyffroes yn dod i'ch sgriniau. Ond heno, mae'r cyffro i gyd yma yn gêm rhwng Aberavon a Caerdydd. Ydy, cyfle arall i Aberavon ymosod, a ma'n di colli fe. Gwaith gwych gan Nathan Hood. Wel, mewn eiliad, mae trywydd y gêm yn gallu newid yn tydi. Aberavon o fewn 10 metr eto i linell gais Caerdydd. Ond eto yn wastraffus gyda'r meddiant. Ond mae'n siomedig i Aberavon. Maen nhw wedi cael sawl cyfle yn y 22 metr Caerdydd. Maen nhw'n wastraffus. Ydyn, yn union, maen nhw'n wastraffus. Ar diwrnod arall, gallen nhw bod yn 3 sgôr lan fyma. A pan ti'n chwarae tîm fel Caerdydd, chi'n methu fforddio i roi cyfleoedd fel hwnna i ffwrdd. Mae rhaid deud, pan ti'n edrych ar y cae, ti'n sbio ar bobl fel Winnett, Beale, Goodchild, Crossfish. Maen
Maen nhw gyd yn gallu creu beth allan o ddim byd. Mae angen I Aberavon gael sgôr man hyn. Yn bendant, yn bendant. Yn enwedig os mae Cardiff yn dechrau cael mwy o'r meddiant, bydd Aberavon mewn trwbl. Maen nhw wedi wastraffu lot o meddiant hyn yma. Felly y bêl gyda Aberavon. Tomlin Reeves, y capten, yn cario. Oedd yn tacl arbennig arno fo. Weid allan ni. Jones. Y tafliad yn methu chwarae'r just iawn o'ch ben. Steph Andrews. Carson yn siomedig gyda hwnna. Ie, ond eto a wedi chwarae falle penderfyniad anghywir fyna, ond does dim... Wel, mae sgiliau Carson yn anhygoel. Mae wedi chwarae lot o saith bob ochr. Mae passes fel yna, da fe yn y locker, ond yn anffodus fyna, just ddim yn... Falle'r penderfyniad anghywir yn y achos yma. Di'n bosib beio'r tywydd oer, da chi'n cael hyn pan da chi'n chwarae yn LA? Take him back. Na, wel... Stop, captain. So'n siŵr os mae'n llithrig mas na. Falle jyst y penderfyniad anghywir o dda. Yeah, it's a little bit high. Ochr gamin dda gan Gage yn ganol cae. Mae'n curo 2-3 dyn yn hawdd. Leave the ball now. Aberavon yn edrych yn gyffroes, ond dyn nhw ddim gweith digon clinigol ar hyn o bryd. Mae Cole i'r rhoi ti. I Jones. Missed. Ydy hi'n llwyddiannus? Na, di'n anffodus. Yn mynd am y gic adlam. Ond mae'r dyfarn yn dod nôl am gic gos, ond da ni'n gweld hynny'n aml ar gemau ar nosweithio fel hyn, felly penderfyniad diddorol. Ie, ond eto, mae Rhys Jones, mae cicio fe mor dda, mae'r range dy fe yn bendant. Mae'n sioc mae wedi colli hynna, a fi'n gweld e'n neud nhw canoedd o weithiau. Mae bwt fe'n ffantastig. Felly, I chwarae'r arferol, penderfyniad diddorol, ond I fe, chi'n gallu justifio fo. A hefyd, gyda yr hyder I wneud hynny ar hyn o bryd yn y gêm, o bosib os mae dal mor agos o hyn ar ddiwedd y gêm, mae'n barod I wneud yr un penderfyniad eto. Ie, yn bendant, a nawr mae gyda fe cyfle I... Okay, water off if injury is gone. I cael 2 pwynt arall I Aberavon, a fi'n siŵr bydd yn llwyddo I cael nhw fydd. Water? Neth y symudiad yna ddechrau gyda Joe Gage yn torri drwy'r bwlch yn effeithiol. Mae o, a Callum Carson yn cael dipyn o hwyl allan ar y maes heno. Bosib wedi gweld gymaint ar pinches. Good child, ond dwi'n siŵr wrth i'r gêm fynd yn ei flaen, fy'n ni'n gweld y frwydr yna yn mynd yn fwy ffyrnig. Ie, yn bendach. Mae Aberavon wedi dominyddu'r meddiant dros y 20 munud diwetha, 25 munud diwetha. Ond yn anffodus, maen nhw heb cymryd y cyfleoedd nhw I fod yn onest. Pan mae Cardiff yn dechrau cael meddiant, fi'n siŵr os nhw mewn yr un sefyllfa, bydd nhw'n cymryd y pwyntiau. 100%. Felly, Rhys Jones sydd yn barod I fynd am gic arall. Mae'n edrych yn gyfforddus. Mae'n edrych bod o'n mwynhau hun ar y maes. A fydd o'n sicr yn mwynhau'r gic hon os yw hi rhwng y pist. A mae'n gywrain gan Rhys Jones. Aberavon ar y blaen. A fe tro cyntaf yn y gêm yma. 6-3 ac ar ôl 28 munud. Mae wedi bod yn gêm agos, yn gêm dyn. Ond dim ond 3 cic gosp sydd wedi bod a 6-3 yw hi i'r tîm cartref. Felly, Dan Fish yn ail ddechrau'r gêm yn mynd syth am Baker yn defnyddio I droed chwith I hun I fynd amdani, ond o bosib ddim y penderfyniad cywir yn mynd allan ychydig yn fyr, ond yn rhyddhau chydig o'r pwysau. Dwi'n meddwl bod yn chwerthu'n i'w hun yma. Ie, chymod, cic anodd. So'n siŵr os trwy'r chwith yw Os nad yw e'n cicio trwy'r chwith fel arfer, bod hwnna'n penderfyniad diddorol iawn, ond just execution bach off yna. Jay Baker wedi bod ar Geordie Shaw. Mae hwn yn Shaw hollol wahanol heno. Ddim gymaint o glam yma yn Aberavon. Ac Evan Daniel yn cario yng hynod o gry mewn I Tomlin Reeves. Yn cael ei gefnogi gan Ian Davies hefyd. Hyd. Gwthio rownd y ryc ar Alex Mann gan Tomlin Reeves, ond Caerdydd sydd dal gyda'r meddiant. Allen yn darganfod bwlch. Mae'n cario'n arbennig pan mae'n dechrau mynd trwy'r gears.
Ond mae'r Bale wedi mynd ymlaen, wedi tasgu mewn i Rodri Cole. A wedi mynd amdani gyda'i droed chwith. Mae Baker yn dilyn, ydy Baker am gael ei. Mae'n gêm o Bale droed ar hyn o bryd yma yn Aberavon, ond Caerdydd yn sicrhau'r Bale yn y diwedd. Ac oedd hi'n fler am gwbl eiliadau yn fanne. Leave it! A mae Haberfield yn edrych fel petai am fynd am y gic. Dwi'n yn siŵr be yn y ddigwydd awr y cae yn gynt. Cole allan o'n unlle. Wedi ffindio'r Bale yn ei ddwylo. Ac yna yn gweld y gwagle tu ôl am ddiffyn Caerdydd. I can see them holding you, it's fine. Bale allan i Phillips. Troed dde. Yn ei sleisio hi at Winnett. Yn gic anodd i'w dal y tro cynta. Oedd yn ei chasglu hi'r ail dro. Ac yn mynd nôl. Tuag at y rhif 15 ar yr ochr arall. Phillips. Cysadleuaeth dda gan y ddau yna. A Winnett gyda'r tacl. Cole allan i'r asgell chwith. Andrews yn ochr gamu dda. Bale allan. Y tro yma yn cario. Wait. Gage yn y boced yn edrych i dynnu'r tanau. O, amddiffyn da iawn gan Gaerdydd. O, am ddadlwythiad gan Evans. A'r Bale wedi cael eitha'r ymlaen gan Gaerdydd. Mae Cole yn slofi'r gêm i lawr ac yn cymryd y fantais, ond, waw, dadlwytho gwych gan Evans. Fel o ti'n dweud gynnau, mae gan fo hwnna yn y locker. Ie, yn bendant, mae fe mor skillful, Lloyd Evans. Chwaraewyr o fri. Yn y awr hefyd ni heb gweld eto, ond mae fe'n bygyth off y kick-off, mae'n bygythiad huge i Aberavon yn y awr fyd. Mae fe gyda fe gyd, mae fe'n chwaraewr really dda. Ie, digon o gyfleoedd yn dod tuag at ffordd Aberavon. Ond eto, ddim cweit yn sticio i'r tîm cartre. Mae'n bwysig i'r tîm cartre gadw chydig o hyder a cadw composure ar hyn o bryd, achos os maen nhw'n dechrau mynd yn wyllt a taflu'r Bale gormod, maen nhw'n dechrau colli meddiant yn aml. Ie, maen nhw'n methu gadael i Caerdydd cael mewn i'r gêm. Yn ymwedig ar ôl gwastraffu cymaint o cyfleoedd yn dwfn yn hanner Caerdydd. Bydd hwnna'n ofnadwy i Aberavon nawr i mynd mewn ar y brec tu ôl i ddi. Bind! Set! Aberavon i bwydo y sgrym yma. Mae'n deg dweud Aberavon sydd wedi bod yn cael y gorau yn ardal yma'r gêm. Y sgrym eto yn mynd ffordd Aberavon. Ar tri profiadol. Forward on both sides. Jenkins, Davies, James yn curo'r tri. Chydig mwy am profiadol. Fe facwa Daniel a Barnes. A gyda troed chwith Rhys Jones ar y Bale eto. Mae Caerdydd yn amddiffyn yr holl ffordd. Linell gais, maen nhw'n gwybod y bygythiad o fan hyn. Ddim cystal o gynnau, ond dal yn gic gret. Dyma gipolwg bach arall ar y sgrym. Aberavon, mor gry. Amhosib stopio Aberavon pan maen nhw'n gwthio mor gryf o hynny. Hang on, boys, hang on. Cardiff, you're good there. Step in a bit, mate. There we are, good. And the rest of you. Stay. Dyn ni wedi gweld Aberavon yn y safle yma cwpl o weithiau. Be maen nhw angen neud yn wahanol i neud i sticio tro yma. Cadw meddiant, nhw wedi gadw fe mynd yn shape i ddim. Mae nhw gadw meddiant yn mynd trwy'r cymalau a ymddiriad yn y game plan nhw. Wel, mae hyn yn edrych yn well gan Aberavon. Ieuan Davies yng nghefn y sgarmes symudol. Mae'n edrych fel bod y parti wedi'w sbwylio gan Joe Peard, sydd wedi mynd rownd y sgarmes a di malurio'r sgarmes a dweud y gwir. Caerdydd wedi gweithio'n hynod o galed yma ne. Ar olwyr mewn yn ei chanol i hefyd. Amddiffyn da gan Caerdydd, ond eto cyfle wedi gwastraffu gan Aberavon. 5 straight through the middle, on the ball carrier, unsuccessful ball. A da iawn oedd hi gan Gaerdydd, os gawn ni gipolwg eto fan hyn. A mae'n edrych yn dda gan Aberavon i ddechrau gyda Ieuan Davies yn y cefn. Ond allan o'n unlle, mae'n troi'n sur.
Gwaith da oedd hi. Gan Gaerdydd felly. I sbwylio y parti. Ian Evans yn helpu i hyfforddi Caerdydd. Bosib, wel, ddim yn hapus o'n i'n deud ar sut mae Caerdydd yn chwarae ar hyn o bryd. Be ti'n meddwl, mae Caerdydd yn amlwg ar y droed ôl ar hyn o bryd, Lloyd? Be mae Caerdydd angen neud i ddod nôl mewn i'r gêm? Cadw'r meddiant i fod yn onest. Mae Aberavon wedi domynyddu'r meddiant hyd yma, a mae'n ffodus i Caerdydd bod Aberavon wedi gysgraffu sy'n gymaint o cyfleoedd oherwydd mae wedi sy'n gynharach ac hyn bendant bod yn 3-4 sgôr o blaid Aberavon erbyn nawr. Waw, am wthiad enfawr gan Aberavon, a maen nhw wedi dwy'n y bêl, Gage gyda'r bêl, dadlwytho bron iawn oedd hi i'r tîm cartref, ond mae'r dyfarnwr yn mynd yr holl ffordd yn ôl am y kick gosb yna. Good go forward on both sides. Stepped out the contest. A mi fydd hi'n kick gosb i Aberavon mewn safle arbennig, ond Gage yn ffisio'r bêl na am cas yn o bosib yn rhys ydyn. Ie, so'n siŵr os camgymeriad ar llinell Carson oedd yn edrych fel bachgon ar y pas i fod yn onest, oedd Carson yn reachio am hwnna. Ie, mae'n hampil anodd i cymryd pan chi'n teithio mor gyflym a edrych am y bylchiad. A tro yma Aberavon yn mynd am y sgrym, y penderfyniad cywir, Lloyd? Wel, mae'r lein ddim really wedi bod yn gweithio i'r lwyfau, felly, a wrth gwrs y sgrym gyntaf, oedd lot o llwyddiant o hwnna, felly dwi'n meddwl dyma yw'r opsiwn gwell o ystyried y llinell. Felly, maen nhw'n mynd am y sgrym. A gyda'r profiad ar y cae ac i ffwrdd o'r cae, mae Aberavon yn edrych ymlaen am y safle gosod yma. A rhaid deud, mae Caerdydd yn ein arbennig i wthio nôl, mae'n edrych fel o bosib i bod nhw'n dechrau byclo. Am ymdrech enfawr gam pac Caerdydd. Mae Aberavon am gael cyfle arall. We haven't moved anywhere, lads. We started there, ended there. Ar yr ochr, agosa i'r yslis bella. Gweithio'n hynod o galed yn erbyn Geraint James. So we got a really good picture at the start, boys. We can't lose it. Aberavon. Jason Hyatt, hyfforddwr y dewiniad. So ddeud yn gynt yn y tymor o gan Aberavon, y props a'r bachwyr gorau yn y gyngrair. Wel, mae'n edrych felly ar hyn o bryd. Y gêm hon rhwng Aberavon a Caerdydd. Crouch! Pwyll yw'r gair pwysig i Aberavon. Set! Dominyddol yw'r unig air i ddisgrifio'r sgrym yma. Trai da, Cole yn ochr Gami, a mae Baker dros y linell, guys. Jay Baker, o bosib ychydig yn goeglyd yn croesi'r linell, guys. Yn croesi, yn hynod ymlaciol. Cais i Aberavon o'r diwedd. Ie, o'r diwedd mae pwyntiau ar y bwrdd, nhw mae rhywun troi o pwysau mewn i pwyntiau. O'ch chi'n gallu gweld pa mor cur oedd Steph Andrews ar y asgell arall. O'n i'n tybio bod nhw'n mynd ar y ochr dywyll a diolch i pa mor grymus oedd sgrym Aberavon oedd yn agor posibiliadau iddyn nhw ar y ochr dywyll. A traed arbennig yn weit yn aros gyda'r bêl yn y sgrym. A mor dda gan Rodri Cole i ddarganfod y bwlch. Ie, Rodri Cole yn denu Tom Haberfield fyna, felly oedd rhaid i fe boet o mewn fyna, arno fe a ryddhau Baker wedyn. Oedd gan Dewi Cross ddim llawer o obaith yn ceisio am ddiffyn hynny. A Jay Baker yn croesi am ei drydydd cais eleni. Oedd o bron a stopio yma ne, oedd o'n siŵr pa mor hawdd oedd o. Felly, Jay Baker gyda'r cais cyntaf o'r gêm. Cyfle Rhys Jones i ychwanegu y pwyntiau ychwanegol. Waw. Doedd dim amheuaeth am honno. Felly, Aberavon
13, Caerdydd 3. A mae'n rhaid dweud ar hyn o bryd wrth edrych ar y gêm yn ei gyfanrwydd. Aberavon yn heiddiannol i fod ar y blaen o 10 pwynt dan Fish. Mae angen i chwaraewyr profiadol Gaerdydd sortio'r tîm. A dwi'n siŵr fyna ddipyn o sgwrsio. He's run round him, lads. Hanner amser am dactegau ymwelwyr, ond croesi. A mae yn gigos mewn safle. Sorry, I mae rhaid dweud perffaith i fynd am 3 pwynt. It's obstruction, lads. He run round him. He could make the tackle. Post goals. Felly, How long, mate? Dan Fish, ddim yn meddwl dwywaith. Yn mynd am y pys da. After the kick. O bosib Caerdydd yn ffodus i fod gyda 3 pwynt ar y bwrdd ac yn mynd i ychwanegu 3 arall. Mae Dan Fish. Dan Fish, 278 o bwyntiau i Gaerdydd. Yn agosau am 300 yn sicr, fydd o'n croesi y marc yna y tymor yma, ond y gico lawr hanner, chwarae ola'r hanner. Dan Fish yn ei rhoi ti rhwng y pist, a mae di mynd â pwyntiau Caerdydd o 3 i 6, dyblu sgôr yr ymwelwyr. Ond mae'r dewiniad wedi bod yn wych. Ychydig yn wastraffus o bosib, ond yn yr hanner gyntaf, Aberavon heiddiannol o fod ar y blaen. Mae Aberavon ar y blaen, 13 i 6. This evening's match sponsor, Morva Limited. Wel, oedd angen aros yn dod 37 o funudau. Tam bod ni'n gweld cais cynta'r gêm, o'n i'n clywed y cefnogwyr yn dweud edrychwch ar y sgrym, edrychwch ar y sgarmes y cer, fod y tîm yma'n hoffi chwarae rygbi agored. Maen nhw'r un mor falch o'r pŵer na misg y blaenwyr. Yr ysgellwr yn bennu'r symudiad, mae Siwan Lillycrap a Lloyd Lewis wedi ymuno fi nawr. A'r cais yn un pedr yn y diwedd, ond y pŵer i gyd Siwan di dod o'r sgrym a'r blaenwyr. Mae'r sgrym Aberavon yn arbennig o dda. Mae nhw gyda hyder fan yna nawr, mae nhw'n mynd i'r sgrym, pen yn y cornel, ath nôl i'r sgrym, a wedyn oedd wedi talu off yn y diwedd. So fi'n siŵr bydden nhw'n mynd i hynna ail hanner hefyd, ond falle bydd Caerdydd yn gwneud newidiadau fan yna nawr. A ystyried, nhw wedi treulio digon o amser yn o'i rhugen Caerdydd, ond nhw'n heiddi'r cais na, Lloyd? Oedd, a falle bydd nhw'n cicio hun hefyd, oherwydd o'n i'n lan sylwebu a ni'n dweud gallen nhw wedi cael 3-4 cais erbyn hynna, a falle erbyn tîm fel Caerdydd, os mae Caerdydd yn dod nôl mewn i'r gêm, fel wedys i Siwan yn cedr lawr nawr, os oedd Caerdydd yn y sefyllfaoedd na, dwi'n siŵr bod nhw'n cymryd y pwyntiau, felly ar diwedd y gêm, tyfer os bydd Aberavon yn siomi bod nhw ddim wedi cymryd y cyfleoedd yna. Ni'n gwybod pa mor fygythiol mae Caerdydd yn gallu bod yn wedig yn yr ail hanner, ond mae'r amddiffyn wedi bod yn elfen enfawr o gêm Aberavon. O'n nhw'n sôn cyn y gêm, chymod bod nhw'n ildio ar gyfer sialed 19 pwynt y gêm. Maen nhw'n amlwg yn feddyliol di dod mas gyda pwynt i brofi. Maen nhw wedi profi pwynt. Oedd Caerdydd wedi ymosod am y 10 funud cyntaf, a naeth Aberavon delio gyda hwnna'n dda. A wedyn momentum a territory wedi shiftio nawr i Aberavon. Ond fi'n gwybod pan maen nhw yn amddiffyn, mae rhaid i nhw wneud yn siŵr fod y llinell yn aros ni'n syth. Ni wedi gweld Morgan yn mynd trwyddo cwpl o gweithiau fan hyn. Mae rhaid i nhw dybleri lan ono fe. Be yw'r gwahaniaeth fan hyn? Ni'n gweld hyn o Lloyd i gymharu a wythnosau cynt. Dwi'n meddwl mae Aberavon jyst yn edrych fel maen nhw eisiau fe mwy falle, ond eto nhw wedi mwynhau lot mwy o'r meddiant chwarae yn hanner Caerdydd. So'n siŵr beth mae bydd Caerdydd yn dweud nawr a hanner amser, ond mae rhaid i rhywbeth newid. Ond fel wedys i, os mae meddiant yn dechrau dod i Caerdydd, ni'n siŵr bydd nhw'n cael pwyntiau ar y bwrdd. Maen nhw mor dinistrio. Be ti'n meddwl fydd y newid yn dactegol i'r ddau dîm Siwan? O'n i'n clywed ti'n gweud Aberavon yn gorfodi pethau braidd yn mynd yn llyfan pan gallen nhw wedi bod yn adeiladu cymalau. Be fydd yr hyfforddwr yn dweud?
Fi'n credu fydd Aberavon yn mynd i set piece tipyn bach. Dwi'n driving mauls a scrum, maen nhw wedi cael lot o gain line o hynny, ond maen nhw wedi bod yn symud y bel allan, long passes, ond mae rhaid nhw cael mynd dros y llunydd fantais. Fel gweld ni hynny, mae'n mynd dros y llunydd fantais, a wedyn mae fe ar y ochr y ca. Mae'n ffodus fanna i ddim cael yr offload, wel, i cael offload i ffwrdd, ond yn ffodus o ddim wedi mynd yn blaen. Ond mae rhaid i nhw fynd dros y llunydd fantais i un o'r rhaid i fynd i asgell. A gewn ni cipolwg ar y cais. Nawr, rhaid ni aros i weld. Pan ddath fel wedon ni, i gyd yn dod o'r scrum ac yn feddyliol sy'n mae hwn yn rhoi hwb i'r tîm cartre. Ie, mae scrum wedi bod yn arbennig o dda. Maen nhw wedi mynd nôl i hwn dros ar diwedd y gêm nawr. So, ie, bydd hwn yn rhoi hyder i'r sgwad, ond hefyd maen nhw'n rhoi hyder i Cardiff. Bydd y front row Cardiff yn meddwl beth gallwn ni wneud, oherwydd mae Aberavon yn mor dominant fan hyn. Bydd front row ifanc yn trio chwilio am beth gallwn nhw wneud. Ond yr esgellwr sy'n gwneud y gwaith caled yn y gyfylwyd yn y diwedd? Ie, standard. Right, OK. Wel, fel wnaethon ni sôn cyn y gêm, ni'n trafod y ffaith bod ti wedi ymddeol wythnos diwetha. Newn ni sôn am datgofion yn y Manon yn gyntaf. Ni wedi cael neges o rhywun sy'n golygu rhywbeth i ti. Siwmai Siwan, llongyfarchiadau enfawr gyda'r fa yn y Crys Coch Cymru. Ti wedi bod yn wych ar y ca, ond hefyd oddi ar y ca. Mae dy arweiniaeth wedi bod yn anhygoel, ac fi wedi mwynhau gweithio gyda ti dros y blwyddyn diwetha. A fi'n ffindo ni'n lwcus iawn bod wedi cael yr amser i gweithio gyda ti hefyd. A fi'n edrych mlaen i gobeithio gweithio gyda ti fwy yn y dyfodol. Pob lwc, cael o fynd, da iawn. A Iwan yn gweud fyna bod e'n gobeithio gweithio gyda ti yn y dyfodol, pwy o Euros fydd e, ond mae fe wedi chwarae rhan pwysig iawn, enwedig yn y flwyddyn nesaf, chymod symudiad na i rygbi proffesiynol. I ddechrau, sut ti'n adlewyrchu ar gyrfa llewyrchus iawn, Iwan? Ie, mae wedi bod yn rollercoaster ers i fi dechrau chwarae i Cymru a wedyn y safle ni yno heddi, ond mae Iwan wedi cael rhan enfawr i chwarae yn hynny, roedd e wedi rhoi belief nôl mewn i'r sgwad, ac fi'n diolchgar iawn o cael geiriau fel yna o Iwan. Mae'n muno lot i fi, ond mae wedi bod yn rollercoaster, lot o lows, llawer o highs, ond bydde ddim newid dim byd. Mae'n proud iawn i chwarae i Cymru ac wedi gwneud ffrindiau gorau a chwarae dros y byd, ac does dim byd mynd i topi hynna. So oedd e'n penderfyniad galed, ond cael penderfyniad fi'n hapus gyda gobeithio gallai roi nôl i'r gêm rhyw adeg. Ie, so ti'n sôn am y rollercoaster yna. Beth yw uchafbwyntiau ti ar y rollercoaster? Wel, dechreuais i cael cap cyntaf ar oedran 28 oedd i rhan o'r extended squad yn blynyddoedd, so fe'n hen iawn yn cael cap cyntaf, a wedyn mynd i cwpl y byd y 2017 yn Iwerddon, oedd hwn yn special iawn, ac wedyn, o fi ddim yn gwybod beth oedd nesaf, a wedyn i Captain Cymru yn 2019, a wedyn blwyddyn yma i cael professional contracts ac i popeth ni wedi gwneud blwyddyn yma, i gorffen yn trydydd yn y chwech glad, ac ennill yn erbyn y Werddon a ennill yn erbyn yr Alban, ac wedyn mynd i cwpl y byd allan yn Zeeland newydd. Mae wedi bod yn journey enfawr, ond fi'n proud iawn o beth ni wedi achieveo, ac fi'n gobeithio wedi gadael Crys yn lle lle gorau a gallai i fi, a gobeithio gallen nhw y ferched symud ymlaen yn fwy nawr. Fi'n siŵr bydd llawer o ferched ifanc yn cytuno gyda ti, ond pan ti'n meddwl, ddim clwb gyda ti pan dechreuais ti, a nes ti benni fel capten Cymru yn arwain y tîm i'r 8 ola nghwpan y byd. Pa mor falch i ti o hynny? Ie, pan oedd i dechrau, o fi, tafu lan yn clwb rygbi yn arlwydd, ac 17 pen roi'r si bwtsar yn gyntaf, oherwydd oedd dim tîm ferched, oedd hwnna'n straight mewn i senior rygbi, a wedyn i fod gorffen yn quarter-finals y cwpl y byd yn Zeeland newydd, oedd yn dream come true. Wel, mae breuddwydion, bydde ti byth wedi breuddwyddo arno, so i cael Captain Cymru a fynd i 2 cwpl y byd a Zeeland newydd a gorffen yn quarter-finals yn erbyn World Champions yn peth special iawn. So bydd llawer o memories gyda fi, bydde byw gyda fi trwy gydol fy bywyd. O'n i'n mynd i ddod â Lloyd mewn, ond jyst yn gyflym, beth sy'n nesa i ti? Nes ti sôn am benni derfa yn erbyn, pencampwr byd Zeeland newydd. Wyt ti eisiau cadw dy hun yn y gêm?
Fi'n gobeithio cadw mewn y gêm, a fi'n gobeithio gallu rhoi nôl yn rhyw fath i'r gêm, falle bach o coaching fi'n gobeithio, ac mae'n nice fod yn llefydd fel hyn yn gweld pobl yn chwarae cymuned ac y pathways yn chwarae, ac yn siarad yn gêm, dream jobs really, so fi'n gobeithio gallu rhoi nôl tipyn bach, ond fi moyn enjoyo'r Nadolig gyda teulu ac cael December bach yn mwy relax na arfer. Enjoyo'r tato, enjoyo'r cynnwyd sul. Ond dwi'n yn cofio wythnos fel hon o ran straeon rygbi, falle mai ti ddechreuodd y cyfan, ond heb os y stori nath dominyddu'r papurau a'r penawdau oedd y ffaith mae Warren Gatland yn dychwelyd i hyfforddi tîm cenedlaethol Cymru, a dyma fe yn siarad yn gynt yn yr wythnos. The advantage I've got is that I know the setup and I know so many of the people involved. So I think I can hit the ground, running. Obviously, there's a new group of players and there's a process that I've got to go through over the next few weeks and just getting a real feel for the place again. So it's not like 2007 or 2008 when I was coming in completely cold. So I think that's a massive advantage that I've got in terms of knowing Wales, like I said, and knowing the setup, and I think I can come in there and hopefully be pretty seamless in stepping into the role. So brydion digon o adroddiadau, cadarnhad yn dod i llun, y penderfyniad cywir, Lloyd? Wel, yn amlwg mae fe'n hyfforddwr sydd wedi cael lot fawr o brofiad ar llewod fyd Cymru am blynyddoedd maith. Felly, fe yw'r person gorau i camu mewn, fi'n credu, a chmo fe wedodd ar y VT, mae fe ddim fel petai mae'n camu mewn yn hollol oer fel wedodd Mae fe wedi bod yn hyffordd o Cymru am oesoedd, felly fe yw'r dyn gorau am y job am nawr yn bendant. Ie, wedyn diwrnod yn ddiweddarach, Eddie Jones yn colli swydd. 9 mis i fynd tan cwpan y byd, pan chi'n sôn am steil, am diwylliant, os ddigon o amser sy'n yna ti'n un sy'n wedi gorfod delio gyda sawl hyfforddwr gwahanol a newydd bod i cwpan byd y hun? Ie, mae'n anodd iawn ac mae sioc hefyd fod Eddie wedi fynd, ond fi'n credu hefyd mae nhw wedi gweld fod e wedi gweithio yn y gêm fenywod gyda Wayne Smith yn dod mewn 6 mis cyn cwpan y byd ferched, a troi'r gêm nhw y rownd o nhw wedi colli Autumns blwyddyn diwethaf yn erbyn Lloegr yn erbyn Ffrainc, a wedyn ennill cwpan y byd, so mae'n gallu gweithio yn peth positif i tîm hefyd. Right, wel, nôl i'r Indigo Prem nawr, a ni wedi gweld llwyth o geisiau gwych yn ystod mis Tachwedd, dyma rhai ohonyn nhw. Bale gydag Aberavon, a maen nhw'n mynd lawr yr ochr chwith. A mae'r Bale yn wylo'r clo, bellach i Andrews ar y chwith. Tu mewn, mae Seawood yn cefnogi'n arbennig a digonedd o le i groes i'r llinell. Ethan Lloyd yn cael y Bale allan i Drake, Carion Gryf. Digon o gefnogaeth, Rhys mewn i Dewi Cross, am ddwylo arbennig i gadw rheolaeth. A mae Lloyd yn dod drwad, Ethan Lloyd sy'n croesi dan y pist. A mae Caerdydd yn gyfforddus yma yng Nghaer Frachdy. Mae Tawen stopio yr hedwyr ar y llinell fantais ar hyn y bryd, lle nôl i'r ochr chwith, mae good shout yn dangos, yn bylchu, Haberfield tu fewn, yn camu'n arbennig i Tom Haberfield, 5 metr y fyr, di daclo, ddim di ddal, a mae'n gais arall i hoci ar y prif ddinas. Cross gyda'r Bale i Fackrell ar yr ochr dde, dadlwytho'n effeithiol iawn tu mewn, ac unwaith eto nôl i cross y tro yma, a mae Dion Jones ar yr ochr dde, mae'n ddigon o gefnogaeth, ond dydi o ddim angen nhw, mae am groes i'r linell beth bynnag. Tom Haberfield, dyna'r enillydd ar y ca yma heno gyda 41% o'r bleidlau. So mae'n amser fe nôl at ein tîm sylwebu. English language commentary is available with Sean Hawley and Siwan Lillycrap, Lloyd Lewis a Griff McKee, uwch tîm yn y Gymraeg. 3Z. Can you ask him, Joseph? Diolch, Lauren. Cwpl o newidiadau wedi bod ar yr hanner i Gaerdydd. Mae Dewi Cross, seren y tymor o bosib i Gaerdydd hyd yma, wedi mynd i ffwrdd o'r cae. Mae Joe Williams ymlaen i'r cae o bosib. Allan ni ddychmygu fydd Tom Haberfield yn cael ei wthio allan i'r asgell i weld Joe Williams yn mynd yn safle y mewnwr. Aberavon yn dwyn y Bale nôl yn syth o'r ail ddechreuad, a dechrau da i'r ail hanner yw hi i'r dewiniad. Allan am Carson gyda'r Bale hir, allan i'r asgell chwyth.
Ochr gamu da gan Thomas. Ond mae'n cael ei stopio yn y diwedd. Yn ôl ti mewn at y Bale gan Sam Taylor. A Taylor eto gyda'r Bale. Cael i daclo'n arbennig gan Bevacqua. Ond Aberavon, fel dwedodd Lloyd yn yr hanner cynta, angen chydig mwy o amynedd ac angen edrych ar ôl y Bale yn well. Dod allan. A mae o allan i'r asgell. Baker sy'n ar y Bale ochr gamu. Yn dod nôl tu mewn yn neud yn dda i gadw'r Bale ar tir y byw chwarae teg. Mae'n dacl dda gan Gaerdydd. Ond Taylor yn mynd am Bevacqua sy'n taclo'n dda, ond kick goes. A mae wedi mynd yn sydyn na Cole, ond y dyfarnwr yn deud na, yn gofyn am sgwrs gyda'r capten hefyd. 4th, not rolling away penalty. 9th penalty of the game. If it continues when they're on the attack, someone's going to leave the field now. That's a mess. No. It's not a mess. It's a mess because your players created a mess. 4 not rolling away, 9 penalties. Continues, someone leaves. Diddorol clywed y dyfarnwr. Time to clean up the breakdown area. Yn area. cael sgwrs sydyn gyda Morgan Allen. Ben Whitehouse yn cadw ystadegau hi. Naw, kick goes ben erbyn Caerdydd. A chyfle arall i Rhys Jones fynd am y pist yn gynnar yn yr ail hanner. Ond Lloyd, diddorol clywed y dyfarnwr yn dweud naw kick goes ben erbyn Caerdydd. Yeah, 3. Maen nhw wedi bod yn fler, do? Yeah, I had them, yeah. Yeah, chymo, digon teg. Mae naw kick goes yn lot i ildio naw. Felly ie, mae'n bygythio gyda y cerdyn fel, a mae hwnna'n digon teg. Ond gyda rhywun fel Rhys Jones ar y cae, chi'n methu fforddio i roi cicio cos ffwrdd fel yna. A Rhys Jones yn barod i fynd amdani o 30 metr allan o'r pist. Ar ffordd mae Rhys wedi bod yn cicio hyd yma. Mae bron yn sicr o fynd rhwng y pist. Felly, cyfle i Aberavon fynd nôl 10 pwynt o flaen Caerdydd. Y rhediad am y Bale yn fyr, ond rhwng y pist yn berffaith eto gan Rhys Jones. A dyda ni ddim wedi cael unrhyw sioc i weld hwn yn mynd dros y pist. Aberavon 16, Caerdydd 6. Chwaraewr hen yw Rhys Jones, ond mae gyda fe lot o brofiad a mae'n cael rhywun fel hwnna sy'n gallu cicio a slotio nhw fel yna. Mae hwnna'n hynod o bwysig. Aberavon wneud yn dda i gadw'r meddiant. Fish yn cael ei gefnogi gan Pinches i wneud y dacl dda. Back you go. Do not shout at one of the match officials like that. A kick goes byw hi yn erbyn Rowan Jenkins am weiddi ar un o'r dyfarnwyr. Captain. Rowan Jenkins allan meddwl bod nath Lloyd cadw'r pêl ar y cae fyna, Lloyd Evans a falle mynd yn bach yn rwystredig, ond does dim esgus am he screamed at him, telling him he was wrong from 20 metres away. Whether he's right or wrong's immaterial, he doesn't shout like that. Thank you. Mark Shear. Whitehouse yn dangos pwy di'r bos ar y cae yma i Tomlin Reeves, oedd o ddim yn hapus o gwbl gyda Rowan Jenkins a allan o'n unlle yn y gyfle da fan hyn i Gaerdydd fynd amdani. Y dafliad yn dda gan Daniel. Daniel yn ei chasglu hi yng nghefn ysgarmes symudol. Mae'n drefnus gan Gaerdydd, ond Haberfield sy'n mynd i gasglu'r Bale. Mae'r Bale dal yn mynd. Mae'n edrych fel petai Aberavon wedi dinistrio hon. Kick goes bin erbyn Aberavon. Cyfle i Gaerdydd eto o'r pellter hwn i fynd amdani. Ond mae'r dyfarnwr yn llygad i le. Nath Caerdydd newid y bachiad. A chyfle i Harrison James i roi ti am y gornel. Once you were through the middle, then you jumped onto the ball carrier. But you were never then bound in. Wel,
gwelson ni Aberavon yn ildio lot o cyfleoedd fel hyn yn y hanner cyntaf, tybed sut nath Caerdydd yn yr un sefyllfa. Mole. Teithio gyda le Lloyd Caerdydd yn rhan sefyllfa ac Aberavon yn yr hanner cyntaf. Advantage again. Caerdydd yn edrych dipyn mwy trefnus. Aberavon o'r pellter hon. Mae'n efantais i Caerdydd. Mae Caerdydd yn dal i fe'n Morgan Allen. Yn dwy'n y bêl, Haberfield yn gofyn amdani. Mynd lawr ochr dywyll, Haberfield i Dan Fish. A mae hwnna bron mor hawdd ar gynta. Dan Fish dros y linell gais. Mae Caerdydd nôl yn y gêm hon. Ydy, ac y mor sydyn â hynny, maen nhw'n nôl yn y gêm ac mae'r cyfle gyntaf i Caerdydd ymosod. A maen nhw wedi cymryd y pwyntiau fel o'n i'n tybio yn y hanner gyntaf. Falle bydd Aberavon yn gyfidio bod nath nhw gwastraffu sydd gymaint o cyfleoedd. Da ni'n gweld y tafliad yn berffaith gan Evan Daniel. Aberavon yn fler. Maen nhw'n rhoi'r cyfle neu i Gaerdydd. Drwy fod yn fratiog, maen nhw'n gadael i Gaerdydd wthio. Maen nhw'n gadael nhw ddod â mantais o, neu mond un canlyniad wedyn. Ie, a chwarae teg, oedd siap Caerdydd ar y ochr agor yn twyllo Aberavon a oedd yn gadael gwagle ar y ochr dywyll. Ie, Dan Fish ar yr asgell chwith yn lle Dewi Cross yn yr ail hanner yma. A Harrison James sydd wedi dod ymlaen i'r cae yn rhoi tir rhwng y pist yn effeithiol. Caerdydd bellach 3-10. Aberavon 1-15 felly. 3 pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm. Ond Caerdydd, un cyfle, un cais. Mae'r gwahaniaeth yn pa mor glinigol ydy Caerdydd yn dangos yn syth. Ydy, fel ni'n rhagor fyddenegu yn y hanner cyntaf. Os mae Caerdydd yn chwarae da pen nhw lan nawr a gallu adeiladu momentum ar gefn hyn a cadw'r meddiant o'r bêl mwy na yn y hanner gyntaf. Falle bydd Aberavon mewn trwbl fyma. Jones, cael y bêl, nôl y fyw. Y gic yna, mae wedi tasgu fyny ond Caerdydd o drwch blewyn yn dal y mantes. Haberfield yn gofyn am gefnogaeth gan y blaenwyr. Tackle release Aberavon! Ac yn siŵr Haberfield ddim eisiau cadw'r bêl yn fan hyn am rhy hir. Mae'n gosod am y gic uchel. A mae digon o chwaraewyr Aberavon yn ôl. Y gic yn berffaith. Y gystadleuaeth yn dda, ond Jones sydd wedi casglu. Kick goes yn erbyn Caerdydd. Gwaith gwych gan Nathan Hood fyna. Ail ennill y bêl, mae Nathan Hood wedi mynd trwy'r Academi'r Dreigiau, un blwyddyn na fi, top bloke, chwaraewr o fri hefyd. Mae rhaid fi ofyn, da ni wedi gweld Dan Fish yn symud o y safle fel maswr i'r asgell. Be'n wahanol mae Dan Fish yn gallu cynnig pan mae'n chwarae allan ar asgell? Wel, chymo, oedd yn chwarae fel back 3 i'r gleision, pan mae enw nhw oedd y gleision, back in the day. A chymo, falle wedi colli bach o cyflymda erbyn hyn, ond chymo, o ran dealltwriaeth i'r gêm, does neb well, fi'n meddwl, felly mae dal yn gallu cynnig lot ar y asgell. Dim just pace yw e. Ymddiheiriadau os glywsach chi yn rwy iaith gref yn gynharach, ond ar y cae mae'r gêm yn dal i fynd. Mae Caerdydd cadw'r bêl yn dda, bêl yn cyrraedd Freddie Barnes, bellach Haberfield yn ei chael ei allan. James i pinches, tackle yn dda gan y chwaraewr Aberavon. James yn rhoi tu allan i Winnett, wedi mynd ymlaen. Ymddiheiriadau os glywsach chi yn rhyw iaith gref. A thi just about ymlaen gan Cameron Winnett, ond yn debyg i Aberavon yr hanner gynta. Ond cwpl o milimetrau sy'n rhwng bas berffaith a'r bas y just chydig yn rhy bell. Ie, a chwarae teg i Harrison James. Chymach gallu gweld pa fath o chwaraewr e. Cymryd y period llinell. Anffodus gyda'r pas fyna, os oedd yn mynd i dwylo, bydd Dan Fish, falle lawr o asgell fyma. Dipyn o gefnogwyr yma i gefnogi'r dewiniad yma wedi.
ysgwyd I ffon hyd yn yr hanner gyntaf fydd angen i'r dewin wneud yr un peth yn yr ail hanner os ydy Aberavon am ennill y gêm hon. Blaenwyr Aberavon yn barod, ond y dyfarnwr yn apus. We're way too close. Boys. The setup has been really good. So let's just set it up again. Come on. Dipyn We're just too close. Wel, dipyn o emphasis ar y dyfarnwr heno yn cael digon o fewnbwn ar y gêm. A chwarae teg wedi cael gêm arbennig hyd yma ma Ben Whitehouse. Ond Aberavon sydd am fwydo y sgrym. Bind! Set! Early. A gwthio'n gynnar gan Gaerdydd cyfle I Aberavon I chlirio hi. It's a free kick, lads. Back 10, boys. Wel, back 10. moustache andros y greu gan Sam Paylor, chwarae teg wedi bod yn ei Movember mae'n siŵr a wedi cadw'r moustache. Be ti'n meddwl o'r moustache na, Lloyd? Clas, fi'n methu tyfu'n hun, felly fi'n gallu edmygu moustache dda pan fi'n gweld ni. We had a good hit, and then the drive came after it, lads. Mae Aberavon ar y blaen ar hyn o bryd yn y gêm hon 16-13 a fel mae'n sefyll yn y gyngrair mi fydd Aberavon yn mynd i'r ail safle uwchben Llanymddyfri sydd hefo 2 gêm I fynd. Aberavon wedi chwarae 10 Caerdydd 9 Llanymddyfri 8 felly mae'n agos iawn ar dop y tabl ond efo gêm enfawr yr wythnos nesaf rhwng Llanymddyfri ag Aberavon. Aberavon angen gorffen yn gryf heno. Use it! Still bound. Am sgrym gryf gan Aberavon yn mynd lawr yr ochr dywyll. Wait oedd hi yn dacl. Yn edrych fel bod Haverfield ar y bêl yna. A waw, wedi gwneud yn arbennig i'w dwy'n y bêl yma ne. Chwarae arbennig eto gan y maswr. Chi'n gallu teimlo'r momentum yn newid yn yr ardd bach yma. Am gic hefyd gan Harrison James syth am y gornel. Cyfle eiraidd I Gaerdydd a fel ti'n dweud Lloyd, mae'r momentum yn newid yn sydyn iawn. Eto, adlewyrchiad o'r llinell Caerdydd oedd naron I cais gyntaf nhw o'r gêm. Allwn nhw eto. Daniel I mewn, dwylo da gan Mo. Daniel yng nghefn, ysgarmes symudol. Caerdydd yn dwylo I sgorio o'r sefyllfa hon, y tro dwytha. Yn wahanol I Aberavon yn yr hanner cynta. Mae Caerdydd yn glinigol. A mae Caerdydd yn dal I wthio. First stop there, lads. Ond sgwni lle mae'r bêl, y bêl dod allan. Tacl dda gan Cole. 4 chwaraewr Aberavon yn stopio'r bêl rhag mynd mlaen. Ond allan, ac yn cario'n dda. Barnes. Haberfield eto. Yn ei thaflu hi allan. Mae angen cefnogaeth. Allen. Ond na, unwaith eto. Mae amddiffyn. Aberavon yn gryf. Barnes. Gage yn mynd yn uchel. Just yn llwyddo I gadw Caerdydd allan. Ond mae Caerdydd yn dal I fynd. Y bas yn fyr gan Haberfield yn edrych fel bod Caerdydd yn croesi'r linell. Ond mae'n fôr o ddynion o gwmpas y bêl. Pwy a wyr os ydy hon wedi gwneud ti gan Alex Mann. Anything to add to that? Nothing to add. Time off, Mace. Got you. On-field try. I've got a grounding, but I just want to check if he lost it before grounding it. Okay, mate. Arnwr isio checio os ydy hi wedi I thurio. Yeah, for 8 offside. Caerdydd. So if it's no try, Mace, we just go back to the edrych yn agos. Mae'n gweld o fyny fan hyn, Lloyd.
Oedd, fi'n edrych mlaen i weld beth ddigwyddodd fy mal, ni ddim yn gallu gweld dim byd, just lot o'r cyrff. Sorry, mate. Felly, I have more than anyone. Aberfield, allan. Yeah, we had one advantage over there before the last try, and then we had Mae rhaid deud, mae Waite yn neud yn arbennig i ddod nôl. Dyma'r ongl chydig yn well. Mae'n anodd deud yn di. Os maen nhw'n rhoi'r coes yn mas, fi'n meddwl nath Andrew Weed falle da hwnna. Na, troi Andrew man ar ei cefn, Alex man ar ei cefn. No. Can you weld yr ongl Just man? checking one more angle, mate. Yeah, right, okay. What's it looking like on the pictures so far, mate? Felly, Hang on a minute. man yn dod. Mae'n edrych fel mae wedi cael ei troi yn y tackle hwnna. Mae'n benni ar ei Every angle gefn. I've got, I can't see the ball Okay, being grounded, mate. So stay with your decision, mate. Okay, so you just lose sight of the ball, do you, mate? Lose sight of the ball Yeah, every that's angle fine. I got. So I've got it initially, I've got it grounded at a point, so I can just give the try then, yeah? Yeah, Thanks, you mate. could. Try. Wel, penderfyniad o bosib ychydig yn controversial ond dyna ni, mae'r cais wedi cael ei roed i Alex Mann yn croesi'r linell gais a mae rhai cwestiynu y penderfyniad ond cais yw hi ar diwedd y dydd Lloyd. Ie, a eto y symudiad yn dechrau o'r llinell ar ochr chwith mawr cae i Gaerdydd a chymod, maen nhw jyst yn dangos pa mor glinigol i nhw. Caerdydd, 2 gyfle wrth fynd i'r gornel, 2 gais a Harrison James gyda 2 drosiad. Caerdydd 20, Aberavon 1 ar 15. Allan o'n unlle, mae Caerdydd ar y blaen. Ni'n cael ceipolwg arall ar hon. Falle bach na'n lwcus i Aberavon fyna, wedodd y TMO, oedd yn methu gweld unrhyw beth o unrhyw ongl, felly penderfyniad ar y cae Ben Whitehouse oedd yn cael y penderfyniad, ond chymod, falle bach na'n lwcus i Andrew Waite fyna. Bale wedi mynd yn ôl i Aberavon. Tomlin Reeves yn cario dda. Cole allan, Rhys Jones ar y Bale, mynd am ochr chwich, ochr gamin dda gan Carson, ond yn cael ei daclo yn y diwedd. Tackle now! A mae'r canolwr. Thank you, back. Lawr yr ochr dywyll, Aberavon yn mynd, mae Caerdydd yn edrych fel petai nhw ar y Bale. Cole, mynd amdani ond Allen yn dwy'n y Bale. A mae'n gigos yn erbyn Caerdydd, felly cyfle i Aberavon mynd amdani. Cyfle masif yna i Aberavon i stopio'r momentum a Caerdydd i adeiladu yn yr hanner yma. Felly, troed chwith, Rhys Jones am y gornel. Yn edrych fel bod o'n gwybod be oedd yn neud gyda y gic yna yn rhoed rhyw 15 metr i'w dîm i fynd am y linell. Gyda Paylor, Smallman, Evans, Waite i gyd yn brofiadol o'r safle gosod. Mae Aberavon angen bod yn gywrain yn fan hyn. Mae Cole mynd i chwilio amdani, ond mae'r sgarmes yn dal i fynd. Okay, leave it now, 4. Aberavon yn gwthio. Cole yn ysu am y Bale. Da ni wedi gweld Aberavon yn y sefyllfa, mae gymaint o weithio, mae'r Bale yn dal i mynd. Davies dal yng nghefn, y sgarmes symudol. Mae Cole yn gwthio. Ydyn nhw wedi gwneud ti? Na, medde dyfarnwr. Yn fyr. Ian Davies wedi mynd yr holl ffordd. Ond, oedd hi chydig iawn yn fer. Tomlin Reeves allan i Jones. Jones i Carson. Defnyddio i droed. Digon o wagle. A John Phillips yn croesi Aberavon. Dyna'r chwarae arbennig mae'r tîm cartref yn gallu cynhyrchu. A dyna sydd wedi digwydd, y gic yn hyfryd a'r cais yn wych gan John Phillips. Gwych fyna, dangos cydbwysedd rhwng yr olwyr a'r blaenwyr fyna. Blaenwyr yn ceisio modfeddu yn fyr, a wedyn, yn aml iawn bys yn gweld tîm yn bacio hun i mynd mas i'r olwyr, ond dyma set o sgiriau mae Carson gyda. Yeah, no. Give a try, yeah. I had him in line. Bosib y cwestiwn am gam sefyll, ond
fel mae'n sefyll am gais. Y weledigaeth gan Carson. Yeah. Okay. 5, yeah. Ac yn croesi. Arbennig gan Callum Carson a Lloyd sydd wedi chwarae digon o weithiau gyda Carson. Mae'r weledigaeth yn dod o flynyddoedd o ymarfer. Ie, fi wedi chwarae da Carson llwyth o weithiau. Mae fe'n bwy gwych a fel welys i fyna, fel chi'n gallu gweld hynny yma, mae'n chwarae'r gwych hefyd. Traed, weledigaeth, skills, mae fe da fe gyd. Ie, felly Aberavon o bosib yn heiddiannol yn ôl ar y blaen yn y gêm hon. 3 ar 20 i 20 yw hi i Aberavon. Y cwpl o newidiadau wedi bod ar ôl y sgôr yna. Aberavon, Liam Seawood ymlaen i'r cae lle Rodri Cole. Ond dyn sydd wedi bod ar y cae drwy'r gêm. Wynnit yn cario ymlaen i chwarae'n arbennig. Daniel yn cario'n dda. Aberfield allan i Allen. Tackle dda gan capten Aberavon. Yn ceisio mynd amdani yn ardal y gwrthdaro, ond Aberfield sy'n ceisio cael y bêl allan. Fish o am gic yn troell yn yr awyr. Mynd yr holl ffordd i 15 metr. Aberavon. Dwi'n sicr oedd o di dotio meddwl bod o'n mynd i gael 15-22. Ond yn anffodus ddim y tro yna. Ond ar ochr y cae ar hyn o bryd, mae Lauren gyda un o hyfforddwyr Caerdydd, Ian Evans. Ian, it really feels from being so close to the players, there's a huge amount riding on this game. What's the message now with just 3 points in it? Oh, I just think you just need to get a bit of territory really and just keep the ball in hand. As long as we can try and do that, just to create a little bit more pressure on Aberavon. And we can see you emptying your bench early on. What will they bring? Hopefully a little bit of energy really, and just to try and take us over that try line and just to get us that W. Yeah, plenty of young faces going on, but you look at your 8, 9 and 10 and there's plenty of experience out there. How much will you be leaning on the likes of Haberfield and Fish in particular to get you through this? So it's nice to have those experienced players playing, and it's obviously great for the youngsters to play alongside them, and it's pretty much invaluable really, especially in this tight game. Ian, thank you very much. Thank you. Felly, braf clywed gan Ian Evans a gweld rhywun gyda'i brofiad o yn rhan o dîm hyfforddi Caerdydd. Caerdydd ar y droed flaen ar hyn o bryd yn yr ail hanner gyda Harrison James yn torri drwy amddiffyn. Aberavon yn cael ei daclon yn ffeithiol gall o gan Liam Seawood, ond mae Caerdydd yn dal i ddod ymlaen gyda Barnes. Kick goal yn erbyn Aberavon. No, a chyfle i Gaerdydd. The cleaner. Mae'n benderfyniad mawr am ddod fan hyn, Lloyd. Pwyntiau neu'r gornel? Wel, yeah, one red, I got it. Mae ar ochr arall o'r cae, mae nhw wedi llwyddo i sgorio o'r dau llinell mae nhw wedi cael. Os bys ni'n Caerdydd, bys ni'n mynd am y cais, bys ni'n mynd am y llinell. A wedyn trio efelychu be o'n i'n neud yn y dau gynt, ond maen nhw'n mynd am y pist. I know. He just, the guy who's going to clean out, he's pulled back, isn't he? Ar y cyfan, os ti'n edrych ar y tabl, Caerdydd wedi ennill 9 allan 9. Dydy gêm gyfartal ddim yn mynd i fod yn rhy ddrwg i Gaerdydd. Ie, i fi yn y safle ma, bys ni'n mynd am y cais i fod yn ond falle just trio ennill bach o momentum nôl ma nhw, cymryd bach o gwynt ffwrdd o Aberavon hedd ma nhw wedi bod yn amlwg cael y sgôr diwetha adeiladu momentum, felly dyna beth yw'r tactic. Felly, Harrison James wedi cymryd drosodd y dyletswydd a cicio gan Dan Fish yn yr ail hanner. Gyda 2 drosiad. Ac yn mynd am ei gigosp gyntaf. A sydd rhwng y pys gan Harrison James. A mae'n gêm gyfartal. I'll check now. How long is? Sgwni pa ffordd mae'r gêm hon am droi nesa. Left. Aberavon. 18 left.
A Caerdydd wedi gwneud chydig o newidiadau yn yr ail hanner. Ond mae'r gêm ddim wedi newid o gwbl, a deud y gwir. Yn y fantol yw hi rhwng y ddau dîm. Ac Aberavon eto yn ennill y bêl nôl. O'r ail ddechreuad i hun. Gage. Carion dda. Barrett gyda'r tacl. Allan gan Seawood. Un o'r hen benner, Rowan Jenkins. Tacl gan Man. Dwylo da gan Davies, munud ola yn ei chymryd hi. A mynd ôl y ffordd athi, Jones gyda'r droed dde tro yma. Ond ddim cystal ar droed chwith yn anffodus i Rhys Jones. Let's be sensible here. Pas bach lletwydd iddo fo fyna. Anodd i ail drefnu i ddwylo i cael strike cywir ar y tail. I called advantage over as he kicked it, which I was wrong to do. Felly, it's a scrum. Dyfarnwr wedi mynd ar bêl nôl am scrum i Aberavon. Scrum i over. Aberavon always going backwards. Felly, about 60 minutes, 70 minutes left. Ffodus o cadw'r bêl yma. 13 left. That's right. Ond gyda... Okay. Back to basics, lads. 17 munud i fynd yn y gêm yma. Mae Aberavon a Caerdydd angen sparc ychwanegol. Da ni wedi gweld ceisiau arbennig. Carson gyda'r gic i Phillips. A mae cais mwyaf diweddar. Bosib y gorau o'r cyfan, ond mae angen cais arall ar y tîmau yma heno. No, it's just an accident. He went down, he came up. We just reset. Make sure we have a strike. Make sure we have a strike. Aberavon wedi gosod ei holwyr yn ddiddorol. Carson yn y bwlch. A, wel, un o ser y gêm heno, Jay Baker wedi gwneud ti mlaen i'r rhestr cyflymder uchaf yn chweched ar hyn o bryd. Y tymor yma, Harry Dole dal ar y blaen, a Dewi Cross yn y gêm dwytha yn erbyn Abertawe yn taro 21 milltir yr awr. Yn anffodus wedi mynd i ffwrdd pan yr amser, felly dim ystadeg newydd i Dewi Cross. Aberavon number 1 yn rhy gry yn y sgrym unwaith eto ac unwaith yn rhagor cael gic gosb arall. Lloyd, ti'n meddwl bod lot o hyn lawr i'r profiad sydd gen Aberavon neud nhw just ar y cyfan yn boes mwy, yn boes cryfach? Yn y blaenwyr, dwi'n meddwl, mae lot mwy o profiad a dwi'n meddwl mae hwnna yn adlewyrchu os ti'n edrych ar y scrums. Mae Aberavon di domineddi a mae hwnna'n rhoi platform fel hyn awr i Aberavon cymryd mantais nhw. So, tybed os dwi'n gallu dweud bach yn well o'r llinell nawr nhw'n hanner cyntaf, y cais mae yn hyd i Aberavon. Wel, am amser i Gaerdydd neu tri newid. Dau yn y pac, Alun Rees a Oli Drake yn ymlaen, a Joe Williams. A maen nhw dan bwysau yn syth gan Aberavon sy'n gwthio amlyn y gais. Maen nhw'n amddiffyn yn dda yn agos i'r yslys ma. Ian Davies, o, mae wedi cael ei rwystro. Mae Aberavon yn dal ymlaen i'r bêl. Ychydig yn hunanol. Mae'n mynd am y gornel, ond Dyfarnwr yn chwythu fyny. 16 blue collapse, clear go forward, stop before the line, penalty try. O, mam bach! Am benderfyniad gan y Dyfarnwr. 16. A mae'r rhif 16, Alun Rees newydd ymlaen i'r cae. 16. A nes i ddeud bod o'n benderfyniad dewr gan Gaerdydd i wneud y newidiadau yma. Ac am gamgymeriad gan Gaerdydd. Angredadwy. So'n siŵr yn union beth y trosedd na digwydd falle Alun Rees yw'n scapegoat o lot o ciciau penalties yn erbyn Caerdydd fel wedodd Ben Whitehouse yn gynharach. Bydd Caerdydd melyn os oedden nhw'n parhau a Alun Rees falle bach yn anlwcus fyna. Alun Rees o fewn 30 eiliad o fod ar y cae. Yn rhoi... Falle am credu'r peth. Use it! A cais cos oedd hi yn erbyn Alun Rees. Mae Aberavon wedi cael 7 pwynt i wneud i sgôr 30 i 23. Caerdydd lawr i 40 dyn. Am rwan.
Aberavon. Stop, Red, stop! Fi y gwefusau am y 10 munud nesaf. Cyffyrddiad arbennig gan Harrison James fel petai yng nghwpan y byd. Stop, Blue! Stop, Blue! Ond y Now gic you're on. syth at Jones gyda troed chwith. Stop! Arbennig. Now you're on. Winnit. Gyda'r gic fawr. Cyffyrddiad diddorol gan yr olwr. John Phillips. He's off his feet, he's not on the ball. Aberavon yn eitha araf nôl mewn i'w safle. Time off. Injury. Anaf i'r pen. Medd y dyfarnwr. Yeah, he caught the ball and dived, John and he was trying to make a tackle. So. Yeah, I saw Ar ôl something. y cyffyrddiad gwael mae wedi anafu hun. Yeah, un anodd i delio I did, I just didn't know if he was injured or not, so I played through. Yeah, na mae'n stryglo i delio da hwnna. Cyffyrddiad bach i drwm, a redeg mewn bach o draffer. Ond gobeithio mae fe'n iawn. Felly, dyma'r digwyddiad o gwpl o funudau yn ôl. The board has gone down, see? Gyda'r cais cosp yna yn erbyn Alan Rees. Felly, dyma a ddigwyddodd. Ian Davies gyda'r bel a Alan Rees yn neidio mewn yn... Wel, oedd just yn rhy pumped up, falle? Yeah, beth oedd am gorwyd ar y pêl, fi'n meddwl stopio llif y gym i Aberavon, ond fel wedys i, fi'n meddwl mae hwnna, mae'r cardyn melyn yn enwedig falle. Mae Ben White, achos fel wedodd ar dechrau'r hanner, os mae mwy o penalties yn dod, bydd cardyn melyn yn dod a just anffodus bod Alan Rees yw'r un oedd yn cael y cosp yna. Mae yna ddigon mwy o rygbi yn dod at ffordd chi o'r Indigo Prem y mis Rhagfyr. Llan ymddyfru yn erbyn Aberavon, gêm enfawr arall yn y gyngrair. Llan ymddyfru'n drydydd Aberavon yn yr ail safle ac yna. Da ni'n mynd i'r gogledd ar y 27 o fis Rhagfyr. AGC yn erbyn Merthyr. 14? Are you 14? You've got to go off for the yellow. Yeah, you can go off that side. Yn enfawr heno, Evan Daniels sy'n dod nôl i'r cae. Welcome back. Achos yn garden fel yna ac yn mynd i ffwrdd ar yr ochr bella. Mae'n edrych fel bod James Beale wedi mynd i ffwrdd ar yr ochr bella. Felly, ail drefnu, ail asesu sydd angen i Gaerdydd. Gyda 3 ar 10 o funudau i fynd yn y gêm yma. Caerdydd yn chwarae 8 gyda 4 ar 10 o ddynion. Mae rai bod Aberavon yn ffansi cael y pwynt bonus ne. Ie, 8 munud i fynd. Aberavon gyda'r momentum. Kick and hug. Bale dal i mewn. Winnit yn rhedeg ar draws y cae. Yn ei dadlwytho i Goodchild sy'n gweld chydig o wagle. Tackle dda yw hi gan y prop Geraint James. Mae Caerdydd dal i fynd, ond un sicr bod hwnna am fynd allan o droed Rhys Jones, ond James allan i Thomas. James eto, Barrett tro yma yn ceisio mynd drwy cwpl o ddynion, ond gwrthrycio da gan Aberavon i slofi'r gêm i lawr. James Croeti i man oedd hi'n fanne a Thomas. There's your player, his player, their player and your player, okay? A mae'r Bale wedi tasgu ymlaen. Mae'r Bale yn cael stopio man y newid arall. It was tackled back in the original tackle, there's nothing we can do. Sy'n dod i'r maes i Aberavon sydd ar frig y gêm yma ar hyn o bryd, ar frig y tapl o Caerdydd ar hyn o bryd dal yno, ond Aberavon yn mynd i'ch ben llan ymddyfru gyda'r buddigoliaeth heno sy'n gwneud y gêm yna yr wythnos nesaf yn enfawr rhwng Aberavon a llan ymddyfru yn llan ymddyfru. Fydd rhaid i chi diwnio mewn am y gêm honno hefyd achos fydd honna'n sicr o fod yn danllyd ac yn ffyrnig fel hon heno, ond be mae Caerdydd angen gwneud i ddod nôl mewn i'r gêm, mae'n edrych fel o bosib bod nhw'n colli gafel ar y gêm gyda'r garden fel yna. Ie,
Falle, mae wastad yn anodd. Mae'n wedi pan mae Aberavon nawr, yn gwybod pam dim ond 10 munud ar ôl. Mae'n anodd i Cardiff cael nôl mewn i hwn nawr, ond maen nhw ar ben y gyngred am reswm. Gabe Lacey yn dod mlaen i'r cae, rhywun sy'n cyffroi llawer o drigolion y dref yma i chwarae i Briste. Yn sicr wedi gwneud dipyn o argraff ar y tîm yma. Hyd yma. Felly, Bind! Caerdydd gyda yn bwydo y bêl mewn i'r sgrym yma. Caerdydd angen platform chydig mwy sefydlog allan o'r sgrymiau. Allen yn dda yn rheoli hi. Mae allan i Fish yn ceisio mynd yn hir i Cameron Winnett. Mae'n ychydig o le Winnett yn erbyn y dyn sy'n newid ymlaen i'r cael Lacey. A mae Aberavon wedi troi hi drosodd. A mae yna deimlad o fuddugoliaeth yn y gigos bynau Aberavon. Ac arbennig oedd hi. Dechrau gyda Gabe Lacey wneud y dacl arbennig ne ar Winnett. Make sure it's behind the half, yeah? Mae Rhys Jones gyda'r bêl yn ei ddwylo eto yn mynd am y gornel. Just outside the 22. 10. A mae'n gic dda gan Rhys Jones. Go back a little bit. Ond ddim cweith di mynd mor bell ag oedd o'n gobeithio. Ond gyda Caerdydd dyn i lawr. 6 yn y linell ôl gan Caerdydd o'r tafod yma. Maen nhw wedi dwyn hi. Da iawn gan Caerdydd. Mae Caerdydd angen cael gwared o'r bêl mond Aberavon. Yr unig beth maen nhw angen ydi meddiant. Ie, ac i ddim ildio fo. Cadw'r meddiant nawr, gwneud y pethau syml yn dda, cadw'r pêl, na gyd mae'n rhaid i wneud, ond weithiau mae'n anoddach dweud a wneud. Yn union. A Tigos yn erbyn Aberavon. Two-side entry. Gwrthrycio arbennig gan Caerdydd. Jackal is in a good position over the ball. Side entry. Fish. Da droed chwith cystal o bosib a Rhys Jones yn mynd am y gornel. Os ydy rhywun am ennill y gêm hon i Gaerdydd, Dan Fish ydy'r dyn yna. Kick anhygoel na, roi Caerdydd mewn safle gwych. That's the middle way. Mae'r hyder sy'n ganddo fo o dan bwysau. Mae'n cymryd y bêl, mae mor hyderus, a mae'n ei waldio hi am yr ystys bellal. Mae wedi bod yn chwarae am flynyddoedd ar y lefel uchel. Dyna beth sy'n dod ar ôl profiad mae'n chwarae o'r rugby yn bendith. Yn weddig ar y lefel yma. A mae'n dafliad slap gan Gaerdydd. Rhys Jones yn penderfynu mynd am y gic yn lle i chwarae hi. Mae Aberavon angen cwrso yn gryf. Winnett yn mynd, ond di heb mynd ymlaen yn dimedd y dyfarnwr. Mae Aberavon wrth i bod efo hwnna. Callum Carson yn dyrnu'r awyr. Oedd o wrth i fod. Winnett yn edrych yn siomedig. Ddim be oedd Caerdydd angen yn fanne, ond mae gyd i dod o'r tafliad slap. Ie, cyfle gwych i Caerdydd cael nôl mewn y gêm, falle cyfle olaf i cael nôl mewn i'r gêm. A maen nhw wedi gwastraffu fel yna ffordd sydd yn siom, oherwydd mae llinell nhw wedi bod yn cryfder iddyn nhw hyd yma. Felly bach out of character fyna o Caerdydd. O ochr Aberavon o edrych ar y gêm ma. Sengen bach o gamesmanship wan, slofi'r gêm lawr, cymryd chydig hirach i wneud y chwarae gosod i gyd. 12 and 13. Ie, wel, yn delfrydol, maen nhw angen kick cost fyna. Bydd hwnna'n ideal. I cymryd ei 2 sgôr o flaen Caerdydd. Oherwydd mae'r gêm gyfartal flaen Caerdydd dim ond 1 cais. A chymod, fel wedys i'n gynharach, mae Caerdydd ar top y gyngryd am reswm. Maen nhw'n gallu yn bendant dod â hyn nôl. Felly, yn delfrydol nawr, bydd Aberavon yn cael kick cost. Felly, cyfle fan hyn i Aberavon ddangos i pŵer yn y sgrym. Falle
cwestiwn diddorol fan hyn, Lloyd. Os mae Aberavon yn cael kick-goss, ydyn nhw'n mynd am y gornel i geisio cael y pwynt bonus, neu ti'n meddwl sicr mynd am 3 pwynt? Nes i ddim meddwl am y pwynt bonus, actually. Ie, mae hwnna'n cwestiwn da iawn. Fi'n bacio Rhys Jones i cael y trwy'r pistol fy ma i sicrhau'r buddugoliaeth, ond ie, fel wedys i yna'n cwestiwn das o'n siŵr. Wrth gwrs, mae fe'n agos dan y top nawr, felly bydd pwynt bonus yn gwerthfawr iawn i Aberavon. Bind! Bach yn fi sydd Yeah, we're completely against you, really good gap there. Wel, cyn y gêm hon heno, Aberavon ar 31 o bwyntiau, Caerdydd ar 37, felly os basau Aberavon yn cael cais arall, basau nhw o fewn 1 pwynt o'r tîm o'r brifddinas, felly digon o benderfyniadau i'w gwneud yn diwedd y gêm hon, a gyda cwpl o funudau o bosib llain am munud i fynd ar garden felen Caerdydd. Bydd Griff Rhys ddim yn rhy bles gyda be wedi weld hyd yma. Wahanol, Rhys Jones gyda'r bêl, Gage a Carson yn mynd lawr y chwith, y bas yn dda i'r dyn sydd wedi dod ymlaen i'r cae yn hwyr yn y gêm hon, a mae o'n dal i fynd ac Aberavon yn gwthio ymlaen. Bêl yn dod allan, Jones eto yn methu un i Rowan Jenkins, a thi am yn ôl, ond wedyn ffwrdd o'r droed ymlaen. Mae'r dyfarnwr yn deud athi ymlaen y tro cyntaf. Ie, anffodus fyna. Not yet, I don't think. Ddim yn dal y pil fyna. Oedd e arno mas yn llydan fyna. Gweledigaeth gwych o Rhys Jones a sgiliau gwych gan Rhys Jones. 2 miss pass fyna gan Rhys Jones dangos ei sgiliau. A oedd o gwagle fyna sy'n anffodus, just execution o'r catch o dde. Oedd Jay Baker yr ochr agos yma. Oedd o'n ysu gael y bêl. Dyn ni'n gael Cape Hollow arall. Jenkins anffodus. Mae'r pass yna'n special gan Rhys Jones. Os oedd Jenkins yn dal pil na, oedd Jay Baker yn dod oddi o'r ddei asgell, a oedd 2 arno 1 fyna ar y ochr draw fyna. Cyfle gwych am gais fyna, wedi mynd. Felly mae'n gwpl o dynion wedi dod nôl ymlaen i'r cae gan gyfri Alun Rhys. Bydd o'n ysu i wneud gwahaniaeth yn y 6 munud ola yma i Gaerdydd ar ôl y garden felen ac y gais cosp hefyd. Ac ymlaen i'r cae hefyd, rhif 23, Chris Davies yn y rheng blaen, felly digon o wynebau ffres. Boys, when the 2 first starting front rows were on, we had no problem with the gap at all. Now, 2. We had no problem with the gap in the first half. The last sort of 3 or 4 scrums, we were having a gap. That's the problem with the gap. Let's open ourselves up if we're too close. Mae'n anodd dweud oherwydd bod Caerdydd yn tîm mor dda. Ond oedd edrych ar y 10 munud diwetha, 20 munud diwetha, mae Aberavon rili wedi bod yn dangos pa mor gryf ydy nhw fyd. Felly mae'n anodd dweud, ond ar hyn o bryd, bys ni'n dweud bod Aberavon yn cario ymlaen ni a cymryd y buddugoliaeth. Bind! Set! Caerdydd yn bwydo'r bêl mewn i'r sgrym. Alun yn eich rheoli hi'n dda, a mae allan gan Joe Williams. Good sheld ar y bêl, gweld gwagle, ond taclo da gan Gage a Carson i stopio i. A maen nhw wedi dwy'n y bêl. Baker, da ni'n gwybod pa mor gyflym mae'r dyn yma'n gallu bod. Mae'n gweld gwagle, ond na. Y bwlch yn cael, ond dyma ni'n mynd eto. Tomlin Reeves tro yma yn gweld y bwlch. Kick-goss, yn erbyn Aberavon. Mae angen i Aberavon fy nôl a gosod mewn i'r safle. We're going again. A maen nhw wedi mynd 20 metr am yn ôl. Man bach. Carson yn cael beth peli ffwrdd fyna. Bach yn harsh, oedd yn tawlu fe tuag at y chwaraewyr Caerdydd. Ond, first penalty for not rolling. First 10 metres was see a winger taking the ball away. Third one was for 13 the way he shouted. Sy'n anodd cyrraedd y gornel. O fan hyn, mae Dan Fish yn sicr yn gallu cyrraedd y gornel. Bendant, gan i weld. Yeah, it's good, mate, it's good. Da ni wedi gweld cwpl o benderfyniadau mawr yn mynd naill ffordd ar llall yn y gêm hon. A Dan Fish sydd yn i chwipio am llinell 22 metr Aberavon. Wel, da ni
Angen bod yn barod am ddiwedd tanllyd cyffroes i'r gêm hon. Felly, Alun Rhys yn bwydo'r lein hon ac yn llwyddiannus yn rhedeg ffwrdd gyda'r bêl. Ellis Thomas yn dadlwytho am Alun Rhys yn dathlu ymlaen yn y diwedd. Baker sy'n ei chasglu hi. Mae'n le ar yr ochr chwi. Baker mynd o 1, 2, 3. Ond tackle yn y diwedd yn dod gan Thomas. A mae'r bêl dal yn fyw gyda Aberavon. Davies y tro yna gyda'r bêl. Mae Stewart eisiau cefnogaeth. Dio ddim eisiau cadw'r bêl yn fan hyn. O na. O, mae'r bêl wedi cael ei daro lawr. Alex Mann yn casglu. Ydi o'n mynd i gwneud ti? Na, am dacl oedd hi'n y diwedd. Mae'r dyfarnwr wedi chwythu'r chwiban. Be mae di gweld fan hyn? We need to check. So I'm sure Becky with double movement, whether it was grounded, whether it was lost forward. And if not, we'll have a sanction from there. So the screen's by here, Mace, so I'm going to come look at it because it's a big moment. All right, mate. Baker ar y llawr, allan o wynt. Alex Mann allan o wynt hefyd. Wel, mae'r diwedd glo yma wedi bod yn arbennig. Can we go back to see whether he was onside first of the charge, though, Mace? Felly, cwestiwn ydy, Alex Mann, oedd o'n cam sefyll tybed. Go away, please. Please go away. Thank you. Sorry, Mace, you're going to have to play it again. Yeah, no, it's okay, mate. We just having a look at it. Hang on, mate. Because I don't know what you're seeing at the moment, mate. Yes, I've got it on screen now. Okay, so players are onside, clearly. They are, so play it through. Charge down is good. So I've got on-field no try at the moment, Mace. Right, hang on, here we go. Have another look. Nah. Okay, just play that view once more. I want to see if it's a double movement. I've got done that wrong, though. So I haven't got it back in our whether it's in one movement. I can't see any ground. I can't see ground in it, right? Yeah, it's fine. Too long for me, mate. Yeah, so it's held up as I got it on the field at the moment. Or defnyddio goesau o bosib I wneud y dacl. Mae Jay Baker on and stopping I gweld. Yeah, it's an extra roll there, Mace, isn't there? So he's gone one way, extra roll and tried to ground it again, and then it's held up afterwards. Yeah. So it's no try, it's a double movement, penalty Aberavon. That's correct, yes. Yeah. Sorry? And time check there, Mace? Guys, hynod. You want to say, mate? Time check. Honne oedd yr ongl. Is 2.5 minutes, mate. There's 2.5 minutes left before someone's just asking, maybe him. Clear double movement. He's tackled short and then rolls over to try and ground it, and it's held up as well. So it's a penalty against the Cells double movement. Lwcus iawn yn erbyn Caerdydd. 2.5. Waw. Ac am dacl gan Steff Andrews. Mae wedi bod ar y cae am 77 o funudau I gael yr ymdrech neu I ddod yn ôl. Mae'n arbennig. Chwarae teg. Andrews a Baker yn gweithio ddau gilydd fyna I stopio coes. Ond chwarae teg I Alex Mann, oedd yna'n gwaith anhygol. Nath o creu hwnna o'r charge down. Eto, mae wedi bod ar y cae trwy gyda'r gêm. Mae'n jyst yn dangos mae'r gêm yma'n golygu i'r dau gyd. Felly, Lloyd, mae rai fi ofyn, fel da ni'n gwneud bob wythnos, pwy wedi sern y gêm o'r wythnos hon? Meddwl mae'n bod yn gêm anodd I dewis sern y gêm. Mae dim lot o pobl wedi sireni fy mawn. Dwi'n meddwl, just o ran sut mae wedi reoli y gêm a cael Aberavon y tirogaeth trwy I bwtfo a cadw nhw ar y scoreboard gyda'i bwtfo. Dwi'n meddwl, Rhys Jones yw sern y gêm I fi. Not straight. Out here. Rhys Jones, 15 o bwyntiau, hanner y bwyntiau gan y maswr yn sicr wedi bod yn ddylanwadol ar y dewiniad heno. 2 funud I fynd yn y gêm yma. Gêm sydd efo gymaint o ganlyniadau gwahanol sydd yn effeithio brig y gyngrair. Fel mae'n sefyll, bydd Aberavon mi fyny'r ail safle cyn gwynebu Llanymddyfri sy'n drydydd yr wythnos nesaf. Caerdydd yn ddigiro y tymor hon hyd yn hyn. Naw 8 buddigoliaeth yw hi I Gaerdydd. Ond ai hon
fydd ei colliad cynta yn y gyngrair y tymor hwn. Tackle dda gan Gage ar pinches. Mae'n mynd allan. James Fish. Winnit. Un ffordd arall. Troi dwywerth. Ond yn y diwedd yn cael ei dynnu lawr gan Waite. Williams i James. Morgan Allen y tro hwn yn cael ei daplo gan Aberavon. Cario effeithiol oedd hi eto gan Anstey. Ond am James eto, dwylo da gan yr asgellwr i gadw meddiant, ond am dacl. A mae Gage wedi dwyn hi. 30 eiliad ar y cloc. Mae Seward wedi chicio hi. Am benderfyniad diddorol. Caerdydd yn cael cyfle arall, dim ond 30 eiliad. O, man bach. Y bêl di mynd ymlaen gan Caerdydd. Am Siom i Goodchild. Bydd o'n methu credu'r peth. Chwarae teg, mae hyn yn mynd reit i'r eiliad ola. Yeah, he knocked it on with about 10 to go. Come on there, boys, come on. Wow. Yeah, what's up? Penderfyniad hynod diddorol gan Seward yn rhoi cyfle arall i Gaerdydd a Goodchild yn ei thasgu hi mlaen. Seward yn lycus iawn fyna, herwydd chmos, mae Cardiff yn sgoio ar gefn y cic yna. Bydd ei bei, ond penderfyniad diddorol i cicio, ond wel, mae Aberavon Darth Hill nawr yn ffodus i fe. Mae wedys i, nath good tro tasgu fe mlaen, felly amser nawr i Aberavon cadw y penio nhw a cael y pin off y cael. Bydd ei goliau. Caerdydd am daflu popeth mewn i'r sgrym yma. Felly, mynd ffwr o'r maes. Yr asgellwr, Steph Andrews. A naeth y dacl hynod bwysig yn y gornel ar Alex Mann. Crouch. A rwan, Aberavon. Bind. Ar fin ennill y gêm hwn. Ar Erchwyn, buddigoliaeth enfawr yn yr Indigo Prem eleni. A mae'r bêl i ffwrdd o'r cae. Mae Aberavon wedi curo Caerdydd. Am gêm, am buddigoliaeth, ac am wefr i weld Aberavon yn curo Caerdydd. Mae Carson, Gage, Baker, maen nhw gyd wrth i bodd. Dyn nhw methu credu'r peth. Caerdydd wedi ennill 8 gêm yn olynol yn y gyngrair. Aberavon ar y llaw arall wedi colli 3 yn olynol cyn hon heno. Ond am fuddigoliaeth, Lloyd, am gêm. Chwarae teg, adfod gwych i gyngrair yma. 2 tîm top class yn mynd erbyn ei gilydd a ddim yn reit lawr i'r eiliad olaf. Chwarae teg i'r 2 tîm, gadw fe gyd mas yna heno yma. Arbennig gan y 2 tîm. Aberavon 13-6 ar y blaen yn yr hanner cynta. O bosib cwpl o benderfyniadau diddorol gan y dyfarnwr yn y gêm hon. Cais cosp, un ffordd ddim yn rhoi'r cais ar y diwedd i Alex Mann ar y diwedd, ond waw, am gêm ar penderfyniad ar y diwedd gan Seward yn mynd dros y top. Am gêm, am fuddigoliaeth i Aberavon yn mynd ar fuddigoliaeth heno. Waw, am gêm. Wel, am gêm, am ddiweddglo, yn timlo yn dod i fel cynta yn erbyn trydydd. Dyna oedd ei safleoedd cyn y gêm. Dyma fel mae pethau'n edrych nawr. Mae Aberavon wedi neidio uwchben Llanymddyfri ac yn sicr wedi cau'r bwlch ar y pencampwr presennol Caerdydd lan i'r ail safle. Cadarnhad felly, mae Aberavon yw y tîm fuddigol yma ym Mhort Talbot heno. Dyma'r gemau sydd i ddod dros y penwythnos. Mae Cysnewydd wedi dringo'r siabl. Maen nhw
yn herio Merthyr sy'n bedwerydd, a fel chi'n gweld, Llanymddyfri, mae yna gyfle gyda nhw i gael bwlch ar y ddau ucha. Maen nhw'n chwarae Abertawe tu yn yr 8fed safle. Right, wel, os nag oedd hynny'n ddigon i dynnu dŵr i'r danedd, mae yna fwy ddod yn yr Indigo Prem ar S4C ym mis Rhagfyr. Yr Indigo Prem ym mis Rhagfyr ar S4C. Llanymddyfri yn erbyn Aberavon. Rugby Gogledd Cymru yn erbyn Merthyr. Yr Indigo Prem ar S4C. Mae'r captain Joe Tomlin Reeves yn ymuno â ni nawr. I am sorry that you're not part of that huddle, but just take us into the huddle. What will the mood be like amongst the players? Because what a way to get your season back on track, winning at home against the current champions. No, we just went back to basics tonight. We know what we're really good at, and we just went back to it. I think we were really overthinking the last couple of weeks, all changing all these game plans, doing all these things, and we just said, boys, let's strip it back and let's enjoy rugby. Let's enjoy the boys we're playing with and do what we do best. And we were talking pre-match, and we have been talking about Cardiff being quite a complete team this season, but do you feel like you showed tonight that you are too? Well, I may be wrong here, but I know Cardiff does change a lot. They're very close to the academy, I think, so yeah, it was exciting to play them, and they're a great team, and I thought they were going to really bring it to us, and they did. They can score from anywhere. So, what was the mood like in camp after 4 losses, particularly after you started so well, Joe? It's been a bit of a gloomy atmosphere, but I think we've really smashed it and got on with it. And as I said, we've gone back to basics and just enjoying rugby, just really enjoying it. Yeah. So you had an excellent start to the season. Yeah. Like, lost a bit of momentum in the last couple of games. How important is this win looking ahead at the rest of the season? Oh, it's a massive win today, because next week we've got Llandovery away on a Thursday night. It takes about 4 hours to get there, so it's probably colder than this. So it's a real good build for next week now. Yeah, and we will be there in Llandovery. What sort of things do you hope to take from tonight? You know, specifically about, you say you've gone back to basics. What sort of things can we hope to see at Church Bank next week? Very simple. Just enjoy it. Yeah. Just really enjoy what we got as a team, and just keep striving forward, really. So yeah, it's really good. Go and join your teammates. Thanks for joining us. Diolch yn fawr. Diolch. A nath e ddim regu, felly mae wedi bod yn noson llwyddiannus I Aberavon, ond mae'n wir yn diwedd, wedodd e sdim ffordd gwell na adre yn erbyn y pencampwyr I algynnach tymor. Na, yn bendant, yn enwedig yn y ffordd nath nhw ennill, mynd reit i'r chwiban olaf. Mae hwnna'n dangos, a credu I Cardydd hefyd, mae'n dangos y dau tîm pa mor pwysig oedd y gêm. Chwarae ti, chi methu cwestiwn ar calon i'r ddau dîm. A dyma oedd tro bwynt y gêm, y cais gosb sy'n yna, ni'n gwybod unwaith bod wedi roi'r cais gosb, bod wedyn rhaid troi'r cerdyn melyn. Ie, yn union, a fi'n credu oedd e'n gywir gan Ben yn y canol na, ond bydd rhaid I dwy'r tîm edrych ar disgybliaeth nhw. Fi'n credu bod disgybliaeth dwy'r tîm yn gwael heno. A mae hyfforddwr Cardydd Griff Rhys di ymuno ni, a fi eisiau just gofyn I ti, Griff, be oedd yn mynd trwy dy feddwl di ar y pryd yma, achos oedd e'n teimlo fel tro bwynt y gêm? Ie, yn sicr, a ni'n iawn ni'n sôn disgybliaeth ni pob wythnos, a ni'n siomi yn adran yn y gêm ni, so mae ar ni'n wedi cosbi'n hun I bod yn hollol honest. Ie, a tro cyntaf chi wedi colli yn y gyngrair, nid y geiriau ti'n gyfarwydd a chlywed, fe ath o le falle'n gyffredinol heno? Na, gêm ymosodol ni'n eitha static a flat, ac a dim digon egni dyn ni yn y hanner cyntaf. Ni'n gwybod falle Aberavon wedi cael rediad eitha wael, a o'n nhw yna felly ni just mynd ati, ond ni just I sefyll nôl, disgybliaeth yn wael, a gadw nhw mewn i'r gêm, a nhw'n tîm pwerus, tîm hyfforddi dda, nhw wedi amddiffynnu dda hefyd, a mae'n heiddiau. Ie, falle eisiau rhoi clod I nhw bod eich gêm chi'n fflat, a bosib bod nhw wedi codi gêm achos bod y pencampwyr yn ymweld â ffordd tralfod. Ie, yn sicr, mae pob hyfforddwyr fel Jason Hyatt, Chris Davies, nhw'n gwneud y waith gartref dda, ni'n just I cael ni lawr, cwpl o newidiadau yn tîm ni hefyd, a ni just dod trwy canol y tymor nawr, gan roi cyfleon I pawb, fi'n bles, roi profiad I boes fel Theo Bafacqua, Freddie Barnes, so ni just yn addasu cwpl o pethau, gobeithio am y blwyddyn newydd wedyn. Griff, diolch yn fawr, diolch yn cadw cwmni ni. Yn yr oer fel hyn, ond na fe na hwnna wrtho ti.
Ie, dyna, so oedd e'n sôn falle bod nhw'n fflat, ond wyt ti'n meddwl oedd Aberavon yn gwybod y bygythiad oedd yn dod, a rhaid i nhw'n feddyliol newid pethau, Siwan? Ie, fi'n credu oedd Aberavon yn gwybod y bygythiad oedd yn dod, ac nath nhw'n dweud yn dda heno, ac nhw'n wedi cymryd cyfleuster nhw yn yr ail hanner, ond o fi wedi enjoyo'r gêm, oedd e'n gêm cyffroes iawn. Yeah, Jason's joined us. Give us your reflections on what feels like a huge win for the boys out there tonight. Yeah, it was really proud of the boys because I think even more so after 4 losses, and we started off winning I think our first 7 games with bonus points, and to pull it back after 4 losses when the confidence is low, it feels even more special. They're a special bunch of guys. They're working really hard, and that's exactly what they deserve tonight. I thought they played some really good stuff. How much does that win mean to the side tonight, and how will that reflect your momentum now going into next week? I think it's one of the biggest wins since I've certainly been at the club, because when you're on the back of 4 losses, it sort of rolls on. We've got another tough game next week to Llandovery, which is really difficult. And, I think you learn a lot about yourself when you're losing. You as players and humans, we tend to look at every single aspect of what is around us. And we kept it simple tonight. We achieved gain line. We know the quality in the squad, and one of the lessons we've learned is maybe we've tried to play a little bit too much rugby out the back when we haven't got gain line. Tonight we had gain line in bucket loads, and Cardiff were defending for long periods of time. And how important was that scrum? Oh yeah, Aberavon is renowned for its scrum. Rowan, Yayan, and Gez, and then obviously the bomb squad to come on. Is a big impact. But the scrum is huge. There was talk years ago about taking a scrum out of the game. For me, it's one of the most enjoyable aspects. We've enjoyed it too. Thank you very much, Jason. Enjoy this one. Diolch. Diolch yn fawr. Dyna ni, feddwl oedd Rowan Jenkins yn chwarae nghwpan y pencampwyr amser yma flwyddyn diwetha. A mae cwpan y pencampwyr yn dod i chi ar S4C dros y penwythnos. Gwelch yn erbyn Caerlir. Mae Caerdydd yn herio brif yng nghwpan her Ewrop. Uchafbwyntiau rygbi pawb heno am 10 o'r gloch. Am y bach o Build Road ar eich cyfer Dre Newydd yn erbyn Hwlffordd. Lloyd, Siwan, diolch yn fawr. Ni wedi gweld e gyd heno. Digon o gardiau o giciau cosba, digon o glebran fed. Ond fel ni wedi sôn, does dim lle gwell, dim ffordd gwell i ailgynnach tymor na adre yn erbyn y pencampwyr. Llongyfarchiadau mawr i Aberavon fe welwn ni chi a nhw wythnos nesaf yn Anamddyfri.